Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam, wa ala alihi wa sahbihi ya nabiyal ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Syukur banmandum pujoe teupuwoe keupada Po teu Allah. Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Seulaweuet serta saleuem keupada keukasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beuliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar. Nyang mulia keubandum alim ulama, gurée-gurée, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan majelis taklim, nyang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, Teungku Tuha Peuet Tuha Lapan, Bapak Sekdes, Kepala Dusun, keubandum Ketua Pemuda, Muda dan Mudi, keubandum tokoh-tokoh masyarakat cerdik pandai, nyang mulia keubandum Muspika, Bapak Danramil, Kapolsek, ataupun nyang mewakili, dan nyang mulia keubandum jamaah, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyang mulia nyoe, rasa seunang dan bahagia Allah mantong neubri keuseumpatan keupada tanyoe untuk dapat geutanyoe langkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Neubri keuseumpatan lé Allah malam nyoe tajak keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan, watée tawoe bak Allah, beumeusapat deungon ureuëng nyang geutanyoe cintai. Nyang geutanyoe peunan nyoe Maulid, adakala Maulud. Maulud, kelahiran. Maulid, waktunya lahir. Watée tagabong, Mauludun Nabi, kelahiran Nabi. Maulidin Nabi, waktu lahirnya Nabi. Nyang peugét Maulid pertama kali, po nya Maulid. Nyang peugét Maulid nyang pertama kali, po nya Maulid. Soe po Maulid? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang peugét Maulid phon. Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin?" Nabi neujaweueb, "Zaka yauma wulidtu fih, uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa." Jadi, Nabi neupeurayeuk uroe lahé droe geuh Nabi deungon cara berpuasa. Maka uroe nyoe geutanyoe na puasa Senin, puasa Khamis. Asal puasa Senin, karena Nabi neupuasa neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Asal puasa Khamis, karena puasa Khamis geubuka pintoe syeuruga, dan uroe Khamis uroe geuangkat amalan. Makanya dua uroe nyan sunat puasa. Tanyoe banmandum peurayeuk uroe lahé Nabi deungon rasa seunang dan bahagia, tapi pakon uroe Senin hantom meupuasa? Padahai puasa Senin Nabi geupuasa geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Makanya uroe Senin usahakan beu-ék puasa. Senin Khamis, Senin Khamis. Tanyoe jinoe le taalami peunyakét kolesterol, asam urat, rematik, asam lambung. Alheuh nyan badan teukadang hana mangat, makanan hana tajaga, bakso bakar, pop mi, peue-peue nyang na teuculok mandum lawan. Rupanya cara diet yang pengobatan yang tradisional yang diakui oleh doktor sedunia, yaitu puasa. Jadi meunyoe tanyoe mak-mak, ayah-ayah, kadang nak peutreun beurat badan, hana payah neujak plueng-plueng laloe jalan. Nyang na cit meuhina badan. Geujak watée taplueng ka meutamah piju, meutamah teumbon. Karena salah pakai. Meunyoe biet-biet na jak plueng-plueng, bék na plueng bak jalan, karena droeneuh ureueng inong. Nyoe lôn peugah nyoe karena na lôn kalon, nyoe lakée meuáh kadang teuk kon meuhina. Tapi tameuingat-ingat, "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Neuwéng sitangén, neusôk siluweue legging, neupakée bajée kaoh, neupakée peci, neuwéng sitangén laloe jalan. Droeneuh ureueng inong, peue hana teuingat na singoh watée meuninggai kiban naseb di alam barzakh di padang mahsyar? Tanyoe kon di donya nyoe mantong taudeb, jiôh that mantong tajak. "Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa." Dunia nyoe buet sementara, nyang kekal itulah akhirat. Droeneuh ureueng inong neujaga pakaian. Nyang paleng le rhot ateueh tutoe siratal mustaqim ureueng inong, geupeugah lé Nabi. Nyang peurtama, rhot ureueng inong ateueh tutoe siratal mustaqim karena pakaian. Nabi watée neu-Isra Mi'raj u langét, neutreun Nabi dari langét, neujak Saidina Ali bak rumoh Nabi deungon Fatimah Zahra, neukalon Nabi neuklik. Neuklik Nabi deungon beusangatan klik, "Neumo Rasulullah?" Neutanyong lé Saidina Ali bak Nabi, "Ya Rasulullah, pakon neuklik? Pakon, kenapa engkau menangis, ya Rasulullah? Ma abkaka? Pakon neuklik, ya Rasulullah?" Nabi jaweueb, "Wahai Ali, wahai Fatimah, lôn neumi'raj lé Allah u langét manyang. Lôn neumi'raj lé Allah u langét manyang, sehingga Allah neupeuleumah bak lôn syeuruga dan neupeuleumah bak lôn neuraka. Di saát lôn kalon dalam neuraka, wahai Ali, ureueng inong meugantung-gantung dalam neuraka, han ék lôn bayangkan, wahai Ali. Maka nyang membuat lôn menangis, lôn kalon umat di dalam neuraka meugantung-gantung deungon ôk, wahai Ali." Watée geuseubut ureueng inong, Fatimah Zahra neuklik. Neukheun lé Fatimah, "Wahai ayahna, wahai Rasulullah, pakon ureueng inong, ya Rasulullah, pakon ureueng inong?" Nabi jaweueb, "Wahai Fatimah, ureueng inong dalam neuraka meugantung-gantung karena masa lam donya peudeuh-peudeuh aurat bak ureueng nyang sah nikah." Berarti uroe nyoe meunyoe droeneuh seunang, peudeuh laju, peudeuh laju. Tapi neuingat, siuroe uroe akhirat 1000 thon donya. Siuroe uroe akhirat 1000 thon donya. Hana su'um tarasa di donya. Mata uroe di donya triliun mil ngon tanyoe. Jiôh mata uroe ngon tanyoe triliun mil. Tapi uroe kiamat sijeungkai, geutuléh lam kitab. Na nyang peugah sehasta, dekat mata uroe. Utak rak punyueng ilée teuka. Hana pat lakée bantu. Hana pat lakée bantu singoh. Nyang keujeuet mak ngon ayah. Droeneuh ureuëng inong neujaga pakaian. Neujaga pakaian. Bék neuikot-ikotan karena keuadaan gob, maséng-maséng jaga tuboh droe teuh. Jaga naseb droe teuh. Lam kubu singoh watée geuhantam lé malaikat Mungkar Nakir hana nyang bantu singoh. Malaikat pencabut nyawa geukirém sidroe, malaikat pembawa rezeki sidroe, malaikat dalam kuburan dua. Dua malaikat. Berarti leubeh parah dalam kubu ketimbang di dunia nyoe. Leubeh parah singoh lom. Maka mak-mak, ibu-ibu, adik-adik nyang gadis-gadis, peue nyang neunampak-nampakkan pada ureuëng agam? Peue nyang seunang droe di donya neuléngkok lenggang deungon berpakaian ketat? Leubeh-leubeh nyang ikot fakultas, kadang ayah di Langsa, mak di Langsa, kirém keunoe Banta untuk kuliah, malam minggu ya salam. Peukah hana meungingat ureuëng syiek di gampông, kadang kiban geucari nafakah, geubatén tuleueng malam uroe mita péng kirém keu aneuk. Troh keunoe Banda Aceh seusuka-suka. Kiban naseb ayah di gampông, kiban naseb mak di gampông. Pakon tahilang-hilangkan keberkahan dalam kehidupan tanyoe mandum? Pat-pat nyang na lampu na tanyoe. Teuduek bak kafe-kafe, tasingklet gaki-gaki, maén himpon-himpon. Pakon han dari gampông tajak kuliah keunoe, biar kadang na kos, kos nyan teujaga mungkin. Tapi leubeh gét tadekati pondok-pondok pesantren, taikot pengajian, tawoe dari sinoe singoh mendapat keberkahan ilmu. Ka jih hana-hana aneh watée tanyoe pakon watée jeuet keu sidroe-droe ureuëng singoh, teutap tanyoe hana that meupeureumeun keu agama, karena hana rindu keu agama. Ka jih nyoe adik-adik nyang gadis-gadis, ingat adoe meutuwah, dunia nyoe siat. Nyang rhot ureuëng inong di ateueh tutoe siratal mustaqim nyang peurtama karena pakaian. Saboh uroe Fatimatiz Zahra neuduek dikeue rumoh. Meunyoe tanyoe ureuëng Aceh kheun trah rumoh, trah rumoh keue. Neuduek deungon Asma bin Umais. Teungoh neuduek-duek dua beliau, lewat ureuëng usung janazah bak jalan. Ureuëng ba janazah. Watée Fatimah neuduek ureuëng ba janazah bak jalan, neuklik Fatimah. Neukheun lé Asma, "Ya Fatimah, pakon neuklik? Lôn kalon ureuëng ba janazah bak jalan. Pakon teuma janazah? Lôn seudeh lôn kalon janazah." "Ya Fatimah, tanyoe singoh lagée nyan cit. Watée tanyoe singoh meuninggai lagée nyan cit, diba lé ureuëng u jrat, diba lé ureuëng u kuburan." "Ya Asma, nyang membuat lôn meunangis, wahai Asma, lôn kalon ureuëng usung janazah, geuba janazah di ateueh bahu deungon nampak leukuk-leukuk badan. Singoh pakiban lôn watée maté lôn singoh, dicok badan lôn diseumanoe, dicok ija dibalot dipeugafan lôn, diba lôn dikeue ureuëng lagée nyan, malée lôn that-that, malée lôn that-that dikalon leukuk-leukuk badan lôn lé ureuëng. Malée lôn that-that," kheun Asma, kheun Fatimah. Neukheun lé Asma, "Wahai Fatimah, tanyoe meunyoe meuninggai singoh lagée nyan cit iba." "Wahai Asma, apabila singoh suatu saat nanti lôn meuninggai, tulông pasoe jasad lôn di dalam peuleupah kurma," maksud jih geureunda. "Pasoe lôn dalam peuleupah kurma, mé lôn u jrat, bék dikalon badan lôn lé ureuëng-ureuëng laén, malée lôn that-that dikalon leukuk-leukuk badan lôn." Fatimah ka meuninggai malée dikalon leukuk-leukuk badan. Geutanyoe meumet-met hana malée. Alah kiban singoh watée uroe kiamat. Nyang ba rombongan aneuk muda dalam syeuruga Saidina Hasan dan Husein. Nyang mé rombongan ureuëng mak-mak kaum Hawa Fatimatiz Zahra. Nyang ba ureuëng mukmin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe pingin meusapat deungon Fatimatiz Zahra, woe dari sinoe ubah nasib pakaian, ubah. Fatimatiz Zahra sangat malu dikalon badan lé ureuëng. Tapi uroe nyoe maken na aplikasi HP, maken meulomba-lomba peudeuh badan. Tanyoe hana lé keumuliaan dalam udeb. Bak uroe pesta Allah. Pakèk bajèe hana karu-karuan. Meusuka-suka bajèe inan, makin le péng makin brat beudat. Makin le péng ka makin longgar bajèe bak kala ija. Nyoe makin le péng makin brat beudat. Watèe bak rumoh pesta pih kamoe agam. Adak dara barô pih ureueng inong ikeue, ureueng agam ikeue. Hana eu pih ka ikeue. Hana tatu'oh lé. Ka keubunoe ju. Teungoh tapreh-preh sagai, pajan-pajan trok panggilan sidroe-droe, ya woe ju. Nah, trok keudeh lam kubu, theun droe teuh. Ideh teuh taeu lam kubu kiban nasib. Maka jimat hati-hati dengan pakaian. Pakaian droeneuh, gara-gara droeneuh sôk bajèe keutat, gara-gara droeneuh sôk luweue keutat, ayah, abang, adék, suami, mandum geupeuhareuem syeuruga lé Allah. Geucab kamoe-kamoe nyoe deungon bernama dayus. Soe dayus nyan? Suami membiarkan istri dalam maksiat dan ayah dan ibu membiarkan aneuk-aneuk dalam maksiat. Adak meudeh ka han ék tapeuseunang mak, minimal bèk tapeususah ka jeuet. Maka jih pakaian adék-adék nyang gadéh-gadéh ubah neuh, mak neuubah pakaian. Neusôk jilbab. Cuma pakai cadar nyan na khilaf pendapat ulama. Na nyang saboh pendapat wajéb pakai cadar, nyang saboh pendapat teuk hana. Karena di dalam salat, aurat ureueng inong nyang jeuet deuh muka dan telapak tangan, zahran wa batnan, lahé batén. Di luar salat, seluruh tubuh. Di luar salat, seluruh tubuh. Cuma na pendapat yang kedua, boleh nampak muka dan telapak tangan. Masih ada pendapat dalam mazhab yang Ahmad bin Hambal, juga beliau boleh dinampakkan telapak kaki. Syukur mantong na pendapat tiga, bèk sampai tanyoe duek nan ka geubri keuringanan mantong cit meusôk bajèe-bajèe tidur jak bak jalan. Ka han ék neutôb cadar, minimal bèk lé neupakèk pakaian-pakaian nyang hana göt. Cuma dalam mazhab tanyoe Syafi'i, tetap aurat di luar salat seluruh tubuh, mandum. Maka ureueng inong pakai kaos kaki, tapi na goe ureueng hana pakai kaos kaki, mungkin berpendapat kepada Ahmad bin Hambal. Boleh, karena beliau mantong dalam ranah Ahlussunnah wal Jamaah. Tok mah. Nah, tapi meunyoe ureueng ka trok tingkat pakai cadar, pakai sarong kaki, oh, nyan ka leubeh mulia nyan. Karena nyan ka tingkat tinggi nyan. Mak dudoe tanyoe meunyoe bang phon kon keunong sarong kaki nyan, bang, dipeugah aju nyan, ka banyak ka keunong peunyakét laju. Sabab tanyoe si ka meunan akai, tahina aneh-aneh ureueng laén aju ju tahina. Watèe na ureueng pakai cadar, ka jeuet keu ninja ka, ha? Jangan menghina. Nyang pakai cadar bèk hina nyang hana cadar, nyang hana pakai cadar bèk hina nyang meucadar, nyang pakai cadar pun bèk menghina nyang hana cadar. Karena kedua-duanya masih ada pendapat. Nah, cuma meunyoe ka pakai cadar, alhamdulillah. Tapi cadar jih na payah buka. Nyang pertama, watèe salat waktu sujud buka cadar, meunyoe hana ureueng agam. Meunyoe hana ureueng agam, cadar jih buka. Watèe salat, karena watèe sujud bèk na cadar, nyan pun meunyoe hana ureueng agam. Nyang keudua, buka cadar watèe trok calon linto nak lakèe meukawen. Ha, buka siat, bèk meuramah gob. Ha, buka. Nyan ikalon, nyan ikalon nyang asli jih kiban. Ha, bai buka, pingsan calon linto wajéb. Hana ieu baroe kan. Tari that, tari that. Ha, bibi hana payah boh lipstik, memang tari droe. Tari droe. Ha, dum nan tari. Nyan pih dua boh lam, dia dah buka. Makanya, pakai cadar nyang ka tingkat tinggi. Nyang hana pakai cadar pun mantong boleh. Dan pun lagèe mak-mak jak bak beuet, na berhadapan dengan gurèe bi pengajaran, itu boleh juga nampak-nampak. Karena tanyoe kan tameu-eu lagèe nyoe kan, li ta'allumi, karena tapeubuet. Nyoe malam nyoe lôn jak peubuet mak, cuma hana lôn mé kitab, kitab na pat di lam moto na kitab. Cuma hana lôn peutreun, ka lheueh lôn baca-baca, peue nyang ka teuingat malam nyoe peugah mandum. Dan gurée-gurée teukeudi nyang lôn sampaikan na nyang salah, na nyang keuliru, bék seugan-seugan gurée untuk neubri arahan keu lôn, lôn juga mantong beulajar. Nah, cuma nyang lôn sampaikan nyoe ata lam kitab dapat. Kadang lôn baca kitab pih kadang na nyang salah, meunan na sama teuma lôn. Kadang geutuléh daripada, tabaca dara padé. Di mana beungoh ngon pok surah. Tuléh kumbang, tabaca kambing. Maka jih kamoe nyoe kadang na nyang salah, nyoe gurée-gurée untuk bisa neuluruskan kembali. Nah, cuma cara luruskan dengan kebijakan, bék ekstrem. Karena cara-cara tersendiri. Nabi bijak, Nabi. Rasulullah bijak that. Na ureuëng ejak, "Muhammad, ilôn teubuka lôn agama Islam, galak lôn." Ya, kheun Yahudi bak Nabi. Nabi seunyum. Tapi Muhammad kan, "Lôn nyoe agama Islam kan?" "Jeuet." Kheun Nabi, "Galak that. Tapi kan buet lôn Muhammad, peumuleuek meunoe, peumeuzina, peuminong, peumain judi, peujép minuman. Kiban?" Nabi seunyum Nabi. Kon bék seunyum-seunyum, meunyoe tamong Islam, buet nyan bék neutham jeuet. Seunyum Nabi. Kheun Nabi, "Mé jaroe keunoe. Mat, mengucap dua kalimat syahadah." Geutuntut lé Nabi. Lheueh ucap dua kalimat syahadah, geukheun Nabi sikrek, "Bék peungeut-peungeut lôn bah. Bék peungeut-peungeut lôn bah." "Oh, jeuet, jeuet. Oke, jak tham meunoe bék lé judi. Bék peungeut-peungeut lôn bah." "Ah, geuh, geuh, geuh. Nyoe ka Islam, eh?" "Ka Islam. Alhamdulillah, ka Islam. Tapi bék peungeut-peungeut lôn." Geuh, awai nyoe. Sarai woe lé sidroe Muhammad, Islam jeuet tamong. Meujudi hana tham, peuleuet manok hana tham, jieb minuman hana tham. Cuma bak teungeut geuh nyan doa, "Muhammad, Muhammad kan kecil that, na bék seumeungeut." Singoh uroe cit ka nyan buet. Lheueh manoe-manoe seupôt jak bak jalan, asai meurumpok ni inong cok. Rayu-rayu mé ju ho-ho nyang mungken. Trok bak saboh teumpat ngon inong, ka deudam jih. Nyoe singoh meurumpok Muhammad, geutanyong singoh, "Na ka meuzina lé nyoe?" Tapeugah na, ka tatamong Islam, pasti keunong jilét. Tapeugah hana, peungeut nyan. Nyan nyang ka gét nyoe. Ka idong keu inong nyan, "Ai, peue lom?" "Ka ié ilée keudeh." Kan barokon hana goe manoe, asai troh keunoe nyan laju, peue jih inoe ka deudong-deudong manoe. "Ka ié ilée keudeh, ka ié ilée keudeh." Nyoe singoh meurumpok Muhammad nyoe, geutanyong, "Na ka meuzina lé nyoe?" Nyan meunyoe kupeugah hana, ka tatamong Islam, keunong jilét, keunong seupôt, keunong cambuk. Meunyoe kupeugah hana, peungeut nyan. Man kiban, hana, hana, hana jadi, ya, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Keu inong nyan teutu'oh tagam, peudak cit ka ureueng teugaduh. Teutu'oh tagam, ajak na pageue deh. Hana jadi zina. Dudoe ka jak bak teumpat jieb minuman. Trok bak teumpat jieb minuman, teungoh meurumpok Muhammad geutanyong, "Na ka jieb minuman arak lé nyoe?" Tapeugah hana, ka keunong seupôt lom. Tapeugah hana, peungeut nyan. Nyan ka gét nyoe. Hana jadeh minum. Ka geujak bak teumpat judi. Nyang singoh meurumpok Muhammad geutanyong, "Na ka meujudi lé nyoe?" Tapeugah hana, nyan pih ka masalah lom. Tapeugah hana, peungeut nyan. Oh, Muhammad, Muhammad. Ibeudôh sagam nyan, ijak bak Nabi. Trok bak Nabi, "Ya Muhammad, sadaqta, sadaqta, sadaqta. Benar engkau, memang licik that droeneuh. Tamong Islam jeuet, zina hana tham, peuleuet manok hana tham, meujudi han peugah sapeue. Rupanya nyang bék neupeungeut droe, padahai seumeungeut ulée keudroe lam kawan rupanya." Kan Nabi hana geutham, geukalon jiwa ureueng laén that. Ha, makanya nyoe keuh nyoe keu Nabi. Maka jih kan na perangkat-perangkat desa, kadang na rakyat-rakyat tanyoe nyang tergelimang dengan dosa, kadang bék langsung-langsung, meunyoe aneuk muda, aneuk muda meu'en batée, neuduek neumeu'en droe siat. Watée teungoh neumeu'en-meu'en, neukheun bak aneuk muda, "Nyoe ka seb meunoe lé dah, beu lôn neuk jak bak nujoh lé dah." Keu nyan neujok ju ék lhée sineuk, neupasoe ju lam kantong. Ha, Pasoe lam saku keunoe ék lhèe woe ju. Ha, cok batèe that bak keudè lom. Singoh bèk ka hana neugisa lé, ibeudôh aneuk muda nyang meu'èn lom. Watèe suson batèe ka tan sineuk. Iji sineuk hana ceureumen. Muphom keu teungku. Hai na lôn dulak-dulak aneh nyoe. Hai meuseujid lôn keu kiban, lôn sigohlom lôn tham lôn peulajari ilèe putra dan nyan. Ha, pat iduek mangat, mangat jih keu paseupot-seupot. Eh? Ha, jameun-jameun na gata nyan bak pesta jameun, tapi inoe alhamdulillah ka rhöm gurèe-gurèe geutanyoe pingat-pingat bak khauri hana lé meu'èn batèe. Dan kamoe-kamoe nyoe pih ka sadar, alhamdulillah. Nyang keujeuet bunoe pingat-pingat nyang sadar kamoe. Kamoe kan hana patéh, hana soe pingat. Maka jih gurèe-gurèe meunyoe geuiem lam gampông, as-sukutu yadullu ala ridha, diam itu tanda boleh. Pakon hana peugah, "Alah, Teungku bah binan keudeh." Ada na peugah lagèe nyan cit, eh? Berarti gob awai dak salah gob ilèe ngon peugah. Pingat ilèe, pingat ilèe. Ha, cara pingat lagèe nyan, meu'èn tanyoe lé. Pih na jeuet ék lé, dan meu'èn teungoh na lé. Nyan ikheun teungoh, nyoe ék lé ho. Ho, cit ka eu lam keureutah lé. Ka lheueh peusoe mandum na lé. Barô soe meu'èn? Barô Teungku Imum meu'èn. Geuchik meu'èn. Aneuk muda na nyang seuhat ulèe lam kawan. Nyan leuboh teuntèe. Kajak aju bak Teungku Imum ka lagèe nyan. Nyang ka eu kiban kai ureueng tuha, han geutham kah barang kaho dan keuteupèh até keuh. Kiban cit geucok geubuang nyan tanyoe. Keu lé aneuk muda, kajak ka lakèe kah, jak kah. Troh keudeh Teungku Imum teuh jak peucam pike tapeugah khauri teumalam talakèe ék lé ngon rambut kah sidroe nyan. Mangkiban, agam na lé kacok nyang ka tiek lé peue dah na lé. Dengan kebijakan hilang. Nyoe kon jak bak keudè kheun keu gob caci maki kheun, oh ya Allah. Nyan lah aneuk muda na ék asam lambung. Nyan ék asam lambung cok Teungku Imum beutôi lam pai di masa. Makanya tanyoe cari kebijakan, kebijakan. Kiban cara bijak dalam memimpin. Ka jeuet pimpinan-pimpinan meunyoe meurumpok naungan uroe kiamat, beuadil tiga. Nyang meurumpok naungan uroe kiamat bagi pemimpin-pemimpin dari geuchik, dari camat, dan seluruh pemimpin sampai kepresidenan. Meunyoe peureulèe naungan uroe kiamat, beu-ék geualami tiga. Pertama, adil dalam pemerintahan. Maksud adil dalam pemerintahan, dikeudi 5 tahun sekali naik caleg-caleg laén, dan nyoe nyang caleg pertama bèk menghalang-halang. Bèk menghalang-halang. Maksud nyoe, nyoe kabeh meuah, kadang nyoe kabeh masa jabatan geuchik. Jadi soe nyang pingin ék geuchik, calon mandum, calon mandum. Calon mandum. Calon ju tinggai gampông. Tinggai gampông awak top. Tanyoe hana tahalang-halang. Meuah, meuah ureueng syiek agam. Teumasok neubagi péng dalam pencalonan nyan menghalang keunan. Asal mula bagi péng bak peukara-peukara pemilihan, Fir'aun, Fir'aun, awai gasien Fir'aun, gasien. Dudoe kaya, watèe ka kaya Fir'aun, ijak bak umat manusia jak bagi péng, iyue meungaku jih Tuhan. Iyue peugah jih Tuhan, ibagi péng. Ha, cok péng peugah jih Tuhan, cok péng peugah jih Tuhan. Mau ureueng kan geucok péng teungoh peugah-peugah Tuhan akai. Ha, berarti asai bagi péng nyang keumpat. Jadi meunyoe calon-calon nyang bagi-bagi péng, watèe maté teungoh sapat ngon Pak Wak. Kon Pak Wak nyan, kon cucoe nek dia. Eh? Makanya hati-hati nyang caleg-caleg. Bèk bagi-bagi péng, ék dengan murni. Menang, alhamdulillah. Kalah pun tidak mengapa. Mungkin Allah nyoe keuh geubri keuteuntuan bagi lôn hana menang. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu pemimpin, setiap pemimpin dipertanyakan apa yang dia pimpin. Anak muda, Abu Suja nyang karang kitab Matan Tagrib, teungoh malam geuplueng han geutem yö geuangkat keu peumimpin. Geuteupeue neuangkat keu peumimpin, teungoh malam geuplueng. Geuminah dari gampông yö geudeungoe angkat keu peumimpin. Teungoh malam geuplueng. Inoe teungoh malam tajak rumoh gob tajok péng. Beda akhlak. Makanya nyoe pemimpin-pemimpin, Adé dalam pemerintahan berarti óh watée na caleg-caleg laén neuék, silahkan, pintu terbuka, tidak ulôn halang. Nyan pertama. Yang kedua, adil dalam hukum. Watée geutetapkan hukum tidak memandang bulu. Sekalipun keunong keuluwarga, teutap hukum lagée hukum. Itulah kepemimpinan Saidina Umar bin Khattab. Saidina Umar geuceuramah. Dalam ceuramah Saidina Umar pun neukheun, "Apabila rakyat-rakyat lôn mandum membuat kesalahan, ulôn tidak segan-segan untuk mengambil hukum, sekalipun aneuk lôn sendiri, keluarga lôn sendiri, lôn cok jalur hukum dengan hukum syariat." Lheueh neuceuramah, beudôh ureueng inong. "Ya Amirul Mukminin, wahai Amirul Mukminin," neucok cuco nyoe pat. Teudong Saidina Umar di mimbar, sedangkan pajan lôn peukawen aneuk lôn ka na cuco. Teudong Saidina Umar, "Ya Allah, wahai Amirul Mukminin," neucok cuco nyoe pat. Neuwoe Saidina Umar dari inan, langsung neuteumui aneuk Saidina Umar nyang bernama Abu Syamah, Abu Syuimah. Neuhôi aneuk, "Neuk, duek. Pernah kah taneuk lakukan lagée nyoe, lagée nyoe?" "Pernah, Ayah." "Lagée nyoe tapeubuet, Neuk?" "Nyoe, Ayah." "Pakon tapeubuet, Neuk?" "Lôn tanpa sadar, Ayah. Lôn woe dalam perjalanan, Ayah. Meurumpok ureueng, Ayah, lôn lakée ié. Ijok ié keu lôn, Ayah, kon ié biasa. Ijok ié keu lôn, Ayah, ié minuman arak. Lôn jieb, Ayah, lôn hana teupeue ié nyan, sehingga lôn hilang. Lôn deuh kalon ureueng inong, Ayah. Lôn kalon ureueng inong, Ayah. Lôn lakukan, Ayah." "Neuk, gata berbuat kesalahan." Geuhôi algojo Saidina Umar, pemukul-pemukul nyang kuat gagah. Geucok Abu Syamah, neumé bak saboh teumpat, neuajak istri, neumé aneuk, neujak Saidina Umar dan serta pemukul nyan. Peuduek Abu Syamah, jak algojo, mat awé rotan, seupot peurumoh Saidina Umar teuduek ie mata meuléng-léng. Kuat that iman. Aneuk geujilét, meunyoe rajam tanom, nyoe jilét seupot. Geumat, pam seupot. Pam seupot. Ubé-ubé teuhah. Ubé-ubé teuhah geutie. Ka meunoe, meunoe, nyoe kon. Nyoe kon na. Nyan hina-hina huköm. Nyan hina-hina huköm nyan. Meunyoe jilét kon meunan. Seupot. Pam lé. Ubé-ubé teuhah. Pam lé. Trok bak 10 goe geukheun Abu Syamah, "Ayah! Ayah! Bèk neuphon, hai lôn teulé sakét, Ayah! Neuk, Allah Taala watèe geutot ureueng dalam nuraka, neuk, hana geupeupiôh hantaman neuk lam nuraka. Hanjeuet lôn peupiôh poh gata, neuk." Lanjut poh, 11, 12, 13, 14, 15, sampoe trok bak 20 geukheun Abu Syamah, "Ayah! Neubi ié wak neuk. Neubi ié wak neuk, Ayah. Haus that badan lôn, hai lôn teusu'um, Ayah." "Neuk, Allah Taala watèe geusiksa ureueng lam nuraka hana geubi ié, neuk. Hana geubi ié, hanjeuet lôn bi ié gata, aneuk." Poh lom 21, 22, trok bak 30 geulakèe lom, "Ayah, neupeupiôh siat, hai lôn teulé, neuk. Allah Taala lam nuraka watèe geupoh hana geupeupiôh, aneuk. Hanjeuet lôn peupiôh, aneuk meutuwah, hanjeuet lôn peupiôh." Poh, poh sabe-sabe. Trok 90 goe poh, meuninggai Abu Syamah. Watèe meuninggai, geutamah 10 goe teuk, karena peurintah ayat 10 goe teuk. Karena peurintah ayat 100 goe, trok 90 meuninggai, tamah 10 goe teuk. Nyan dum nan hana geutinggalkan huköm. Tapi uroe nyoe watèe ureueng peubuet salah, meunoe, meunoe. Kon nyang keunong poh meuninggai, nyang karap poh nyang meuninggai. Kiban ka huköm, wallahu a'lam. Tapi nyang boleh peugah nyoe keuh Abu Syamah. Saidina Umar tidak memandang huköm watèe geupatokan. Itulah pemimpin yang dirindukan oleh syurga. Nyang pemimpin lagèe nyan "Qulil haq wa in kana murran," peugah teubeutôi walaupun meurasa pahit. "Qulil haq wa in kana murran," peugah teubeutôi walaupun meurasa pahit, maksud jih watée tajalankan huköm keunong droe, teutap lagée huköm. Nyan geukheun peumimpin adil pada huköm. Tiga, peumimpin nyang dapat naungan uroe kiamat, adil pada ekonomi. Itamong dana desa dalam saboh desa 800 juta, saboh-saboh M 100, geuadilkan dalam peumeurintahan. Dalam ekonomi geuadilkan, dusun nyoe 100 juta, dusun jih 100 juta, dusun nyoe 100 juta. Geutawarkan dusun nyan peue na peureulée, dusun nyoe peue na peureulée, nyoe pat péng ka ikirém dari daerah, nyoe pat peurbuk baja. Man tanyoe taneuk peugöt maulid, kiban cara jeuet tacok péng inan, upload dalam dana PHBI, tarék inan bacut. Man nyoe na buet meunasah kiban cara dari dana PHBI tarék, supaya masyarakat nyang geutem jak buet, bèk teuk hana seudeukah geutem jak buet. Seudeukah ka ijok lé desa, geuupload. Makanya pemimpin harus adil dalam ekonomi. Meunyoe lagée nyan tajalurkan huköm dalam gampông, pasti lôn hana mungken ya hana göt. Nyoe hana teungab-teungab, teungab-teungab gadôh lé péng. Teungab-teungab, teungab-teungab gadôh lé péng. Makanya nyoe meu'ah mandum geuchik-geuchik, bukan ulôn menghina, bukan. Cuma geuchik-geuchik, mudah-mudahan ke depan, kalau jujur, surga dirindukan uroe kiamat. Beujujur dalam ekonomi, beujujur dalam pemerintahan, beujujur dalam huköm, insya Allah geuchik-geuchik tamong syurga teuh. Makanya ibadah geuchik kon baca Yasin, ibadah camat kon ngon baca Yasin, ibadah kapolsek, kapolres kon ngon baca Yasin, ibadah gobnyan ngon jak-jak bak binéh-binéh laôt na aneuk-aneuk miet duek-duek beudôh. Beudôh. Ha. Meunan cit geuchik, jak bi peuraturan-peuraturan keu ureueng hana beuet. Meunan cit camat, arahkan ureueng-ureueng bak jalan nyang bèk lagèe nyoe. Meunan cit kapolda, arahkan ureueng. Ah, tapi meunyoe kapolsek ngon danramil nyang that aneuk miet duek-duek bak keudè kupi, hana payah awak laén. Meugreb geuwét jok bak keudè kupi, na aneuk miet meu'en chip. Trok kapolsek, trok danramil, tinggai geusalop bajèe. Pakon inoe hana beuet. Ban deuh geubusoe nyan, silop tinggai. Ma meunyoe trok kamoe, dada salop peurinjôn deuh hai droe. Beda-beda jabatan, beda-beda cara. Ci meunyoe camat teungoh mantong lewat tanda tangan, tanda tangan. Arahkan. Sabab nyang beulaku tanda tangan, peuteubiet rekom, tanda tangan camat, tanda tangan kapolsek, tanda tangan danramil, tanda tangan gubernur, tanda tangan kapolda, tanda tangan dandim, semuanya tanda tangan. Teungoh beulaku tanda tangan. Nyoe watèe teungoh ka abéh jabatan, barô jak bak gampông, peue nyang jeuet lôn tanda tangan? Pulpen watèe tamat ulèe watèe. Nyan geukheun lé teungku, "Pak, Pak beuleueh istighfar-istighfar, beuh hana trép lé malaikat Izrail ka geujak bak droe." Bèk watèe ka tuha barô peureulèe. Teungoh mantong na jabatan, pergunakan jabatan untuk membantu agama Allah. Tasama-sama tameubantu agama. Nyan meunan. Makanya nyang lôn peugah bunoe ma, ayah, ureueng inong jaga pakaian. Rot ureueng inong ateueh tutoe siratal mustaqim, pertama karena pakaian, kedua karena lisan, mupat. Nyoe ureueng inong ilèe. Ketiga, karena perhiasan. Teungku pakai kawat lam babah na kira perhiasan? Pakai kawat lam babah neukalon gigoe ilèe. Meunyoe gigoe watèe takhém yo goe, nyan jeuet, jeuet na, boleh. Watèe tajak bak dokto, "Dok, ini kenapa, Dok? Agak susah kali ku makan daging, Dok." "Nggak apa-apa, Bu, kita pasang kawat aja ya. 2 bulan nanti kita cabut kembali ya, Bu, ya." "Berapa, Dok?" "Enggak mahal, Bu, cuma 1,5 juta aja ya." "Hana kurang lé?" "Udah, udah, nggak apa-apa. Ibu kasih 1.200.000 saja ya, kita pasang ya, nanti 2 bulan kita cabut balik." Boleh, meunyoe dokto pakai boleh, karena demi pengobatan. Nyang hanjeuet gigoe tari rapi lagak, boh cit keu fashion, nyang hanjeuet. Cit tari gigoe, maka fashion tok nyan, Senin kuneng, Lasa biru, Rabu ijo. Lam kama na kawat lé 14 krek. Nyan hanjeuet, sabab kon pengobatan. Karena jih untuk fashion-fashion mantong nyan hanjeuet. Alèh nyan teungku kamoe dalam perhiasan pakai bulèe mata. Nyang perhiasan nyan, nyan nan jeuet nyan. Kruk-kruk bulèe keuneng han jeuet nyan. Al-mutamalmisat, han jeuet kruk-kruk bulèe keuneng. Walaupun ini, makanya nyang pungo-pungo dara barô péng haleue beureukat hana. Nyoe nyang haleue péng nyang hana beureukat. Peurtama nyang pungo dara barô, péng haleue beureukat hana. Pakon? Karena ka pih geukreh bulèe keuneng gob. Bulèe keuneng gob geukreh, badan dara barô geupeuseumpit. Geuikat badan dara barô, maka jih watèe taeu dara barô ateueh peulami mandum nyang meuseumpit. Ha, gobnyan cit teutap geumita, geumeuolah-olah kiban cara meulagak-lagak pungui. Péng haleue, tapi beureukat hana. Nyang dara barô nyan kasus jih laén desya, desya dara barô karena meuleukuk-leukuk badan. Jadi peulami dikeue rumoh. Teuma teungku nyan kan ka jeuet keu adat. Oh, ka jeuet keu adat. Jangan menjalankan adat meunyoe ipok huköm. Contoh, tepuk tangan meukeue-keue adat. Tepuk tangan meulikot ibadat. Tepuk meukeue adat, tepuk meulikot pakon ibadat, Teungku. Ureueng inong ikot jamaah. Di saat imum punya salah, kiban cara tegur? Tepuk dah, meukeue peue meulikot? Meulikot. Berarti tepuk tangan meulikot ibadah. Tepuk tangan meukeue adat. Hilangkan adat, ambilkan adik-adik watèe dapat piala, juara satu jatuh kepada fulan binti fulan. Alhamdulillah. Meulikot, meulikot. Alhamdulillah, barakallah. Nyoe kon hore. Hanjeuet. Hilangkan adat, jok makanya mak ayah, bèk tapeuturot adat meunyoe ipok huköm. Bèk ideh tapeugah adat ngon huköm. Wasiat, wasiat ka rayeuk wasiat, tapi keunong huköm han lewat. Kiban keunong huköm han lewat? Ayah ka sakét, lam rumoh sakét, ka ipasoe infus, ka lhèe malam. Iteubiet su keuh. Haiya. Oh abang keuh. Oh kakak keuh. Na ayah pai luwa bak kantin ngon pajoh mi. Gahôi keunoe mandum. Mandum gahôi u dalam. Ayah, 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 istirahat ayah. Oi, siat. Ibadah hadé na ayah telepon, na ayah ihôi. Ayah jitamong mandum keunoe lam ruang. Ka tamong. Na aneuk sikureueng. Limong inong peuet agam. Oh, keu mandum. Beugöt ayah, ayah, ayah istighfar, banyak, banyak tahlil ayah. Ayah. Meunyoe teukeudi maté-maté yah keuh, bèk lôn paké-paké adoe aduen keuh, bèk kasiksa lôn lam kubu aneuk. Nyoe hareuta na ayah keubah, na toko di Simpang Peunayong, na blang inan di Samahani, na lam pat keubon. Nyang pat jalan rumoh Jackie Chan. Inan na lôn keubah bacut-bacut sapat. Bèk lôn paké-paké. Ka bagi sama meunyoe hana lé lôn, ka bagi sama. Aneuk inong, alhamdulillah. Aneuk agam iduek keudroe lé. Lheueh geukheun nyan, sigoe Jumat ukeue ayah meuninggai. Lheueh meuninggai ayah, cok ayah teumanoe peugafan seumayang tanoh. Lheueh nyan iduek ju keuluwarga. Sigohlom dikhanduri sa, dua, lhèe, peuet, limong, tujoh, 15 sampai 20, imeuduek keuluwarga. Nyoe pakriban peue takhauri ilèe, peue tabagi hareuta ilèe. Meunyoe takhauri teuntèe payah ridha mandum, kareuna ayah hana lé péng, ayah ka meuninggai. Jadi nyang tinggai nyoe ata tanyoe mandum, ata lôn, ata adék, ata kakak, ata abang. Meunyoe taneuk meukhauri, kiban abang, peue takhauri ilèe, eunteuk tabon laju ilèe mandum. Meunyoe eunteuk habéh nujoh, tabayeue eunteuk. Tabon ju ilèe bak keudè, padum habéh takhauri yah dari sa sampoe nujoh. Singoh watèe tapeutupat bon meurumpok utang 100 juta, berarti tinggai tapeubloe tanoh, kiban? Meunyoe jiteuôt lé keuluwarga mandum, berarti cocok lagée nyan. Kiban kakak, jeuet. Kiban adék, jeuet. Kiban abang, jeuet. Meunyoe jeuet mandum, silahkan. Nyoe hana khauri-khauri aju, hana babah sapeue. Peubloe lé honda ayah, khauri limong ayah. Peubloe lé nanoe, khauri nyang peubloe jak rayeuk. Nyan nyang tapeubloe nyan lupo. Peue ata ayah, peue ata keuluwarga? Ata keuluwarga. Nyan ayah lam kubu keu rahmat keu po. Ka bak tanyoe tateucok tanggong. Kiban cit, duek ikheun lé keuluwarga. Kiban cocok lagée nyan, cocok lagée nyan, cocok lagée nyan. Iseuôt sidroe. Lôn neubagi lé. Itu adék. Gaeuh, gaeuh. Na tinggai keu ayah. Keupeue bagi lé, ka takhauri lé keu ayah. Sidroe nyoe dah kaya. Ilôn utang, 15 thon ka utang lôn. Di uroe jak u rumoh lôn, hana mat tuan lôn malée lôn. Ma uroe nyoe kana hareuta lôn nampak warisan, neubi ata lôn, lôn peubloe, lôn bayeue utang. Awak lôn kaya-kaya, lôn gasien lôn. Berarti tarék meudeh lé. Tarék meudeh, jok nyang hak adék lé. Nyang tinggai lagée bunoe lom. Nyan lagée nyan cara peulaku warisan sigohlom bagi. Rupanya ya ka meunan, kiban takhauri lé, bagi lé, bagi lé, bagi lé. Eunteuk tameutrön bacut-bacut sapo takhauri keu yah. Bagi. Jiteuôt ya inong, meukanan ingat ureueng nyang lam rumoh sakét peue tapeugah lé ayah. Geupeugah meunyoe maté-maté ayah, jibagi sama kan. Nyan keunan inong. Jiteuôt ya agam. Wasiat bak wasiat, hukôm teutap bak hukôm. Wasiat teutap wasiat, hukôm teutap bak hukôm. Hai tem, meunyoe hai tem teutap agam dua bagi, inong saboh bagi. Karena agam mislu unsayen, dua bagi, ureueng inong saboh bagi, karena hai tem. Nyang paleng peugah, dum wasiat han teumbus ipok hukôm, apalagi adat. Nyoe ureueng inong inoe nyang peungeuh-peungeuh dara barô karena ikot adat. Ubé-bé raya keunoe hukôm. Karena peuleukuk-leukuk badan hukôm hareuem. Inoe dara barô mandum meusupéh-supéh. Tanyoe nyang jak khauri, han ta-eu meukai tu. Nyang keujeuet ureueng agam na hana pajoh bu bak khauri, ka trong nyan. Ci neueu inoe watée peulami, ci neueu watée peulami. Kiban bajée dara barô, mandum meuseupet na inoe. Tadong keuieng raya-raya. Ha, jak kleng-kleng keunan seulot tinggi. Nyang meuseupet abéh. Ha, nyang keu nyang peungeuh-peungeuh dara barô, péng haleue beureukat hana. Nyang keudua nyang hana beureukat péng, nyang tarék ojek RBT. Péng haleue beureukat hana, karena watée geurem peunumpang mupok. Iek lagée meusak lé ukeue. Ikheun lé peunumpang, "Kok le gonoreng bang?" Ipeukoh miong. Pane miong na nam boh bak jalan. Tasigalak geurem iek lé ukeue. Nyang bak sila honda siteuboh kit nyak keuluwa. Péng haleue beureukat hana, tapi nyoe becak. Gak na, becak keunan beukleh jih. Peunumpang ngon supir beukleh. Nyang nyoe becak. Ha. Nyang keulhèe, ureueng koh kayèe lam glé, péng haleue beureukat hana, karena teugeukôh kayèe rayeuk reubah lagèe ubit. Cuma takoh teungku tamong ka hom mita jarang. Nyang keupeuet, ureueng kueh méuh. Ureueng kueh méuh péng haleue beureukat hana, karena watèe takoh longsor binasa gob. Man la yarham la yurham, hana tasayang ureueng laén, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Peunyayang. Maka jih pakon péng haleue beureukat hana, maka jih watèe peutrôh méuh miliaran, tapi hana trép. Sabab tanyoe lakèe lubang lom, lakèe lubang lom. Nanti peutrôh lé culok lé keunan, peutrôh lé culok lé, dah that buet. Karena si hana beureukat péng. Ada nyang péng jak u laôt, hana beureukat péng pakon, meunyoe eungkôt rayeuk geupuwoe nyang ubit maté lam bot. Maka jih watèe tarek eungkôt lam pukat, lam nyaréng, nyang ubit-ubit teungoh mantong udép, rhon lam ié udép, rhon lam ié. Nyang meurumpok-meurumpok rhon laju, keucuali memang hana teuho lé ka ilok lam papeuen. Nyang boleh peugah bèk membiarkan maté nyang ubit-ubit tiek lam ié lom, nyak beureukat péng. Ahli ureueng koh ôk. Meunyoe ôk geutot hana beureukat péng, bèk tot-tot ôk. Ôk tanom. Leubeh-leubeh ôk ureueng inong, ôk ureueng inong aurat. Jak peusaré ujong bak tukang pangkas, nyan lakèe ôk puwoe rumoh. Puwoe rumoh cungke tanoh tanom. Man ôk halangan lôn teungku, Oh, halangan karena dia neuseubut meukeumah bak seukôt. Nyan neukumpol-kumpol neukeubah peuduek di bara pintoe. Watèe ka abéh masa halangan, kajak manoe? Nyan cok ôk nyan meunyoe meunarah. Sunnah rah, sunnah rah. Meunyoe neutem rah dapat pahala. Neukeubah 7 uroe 7 boh buliet. Paih jak manoe, dua boh buliet tinggai. Rupanya meupeuduek sampéng lakoe peuduek-peuduek SMK Honda. Kheun lakoe peue kah? Ôk lôn ho lom na neuk teuk. Peue ôk ka sidroe inoe lôn keubah ôk lôn. Jibuet droe rhot bak cok-cok kunci Honda nyan. Bèk neuseutôt lé, neuseutôt nyang rumpok meunan. Neumè bak mon, neurah. Hana payah niet, meunyoe niet bak badan. Watèe neujak bak mon ka neuniet sahaja lôn rafa hadas haid, meu'ah, sahaja lôn rafa hadas rayeuk, niet bak badan. Man bak ôk nyan, hana payah niet, rah plè ié mantong. Hana payah sahaja lôn rah ôk dua rakaat peureulèe lôn. Hana payah. Hana payah. Sunnah rah dapat pahala. Lheueh neurah, neucungké tanoh, neutanom. Ôk rineueng jangan dibuang-buang, karena ôk rineueng aurat. Sineuk neupeudeuh ôk bak ureueng sah nikah, 70 ribèe thôn lam neuraka geukeubah. Seuheulai, seuheulai. Geuyue rineueng bèk teuha-teuha ulèe, beda ôk kamoe agam. Jadi agam pih ôk beugöt, inoe ôk ka lagèe ureueng jak geulanteue ôk. Aku neh. Ka teupané akai nyan. Ka beurapi ôk. Ha ôk lagèe ureueng jak geulanteue. Hai agam-agam beugöt bacut ôk. Ayah neukoh-koh ôk lagèe droe laju. Bèk neukot-kot ôk gob. Nyoe jak bak tukang pangkas, kiban kokot. Neymar, Bang, Neymar. Neymar, Bang. "Wa man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Ureueng nyang menyerupakan dengan satu kaum, maka dia seperti kaum itu. "Wa man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa yang menyerupai dengan suatu kaum, maka dia seperti kaum itu. Menyerupakan ôk ureueng nyang kon Islam, berarti tanyoe suka kepada jih. Jangan. Meukeue neujak aja bak tukang pangkas, kiban kukoh. Oh, almarhum Abu Kuta, Bang. Kiban lôn koh, nyoe Bang, neukoh lôn lagèe, oh, almarhum Abu Fulan, Bang. Nyan jeuet. Kiban koh, lagèe Ronaldo, Bang. Oh, Ronaldo. Oh, lagèe Ronaldo. Tipak bola bola piang. Engkau gambut. Bèk, bèk menyerupai. Maka jih, oh, ureueng koh-koh ôk, ôk bèk teut. Tukang-tukang pangkas, ôk bèk teut. Cok ôk kumpul-kumpul tanom. Nyan beureukat péng, nyan beureukat péng. Teuh lom hana beureukat, lhôh droe bak ceureumen beukah. Kaca, kaca beukah, reutak, nyan hana beureukat. Sering ibu-ibu, jak pesta, cit na ceureumèe langkah céng. Ata galak trok bak rumoh khauri ka suet. Ladôm hana ceureumèe bak kacamata. Suet jilbab-jilbab, kak bentul peugah-peugah meunoe. Nyang ureueng na lam meutuah hai peutrön sayang. Nyan peutrön kaca, oh ya Allah, na ureueng bak dalam. Maka jih mak-mak meunyoe pakai kaca bèk nyang reutak, nyang utuh, nyang lagak, boleh. Nyang keuh lom, rumoh meujeulabah. Rumoh le laba-laba, rumoh nyan hana beureukat. Laba-laba, jeulabah. Ha, nyan sampôh. Biasa jeulabah nyan malam uroe raya gadôh. Na pukem cit nyoe. Di meunasah, di masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Masjid teukeubi, meunasah teukeubi. Jadi sibuk ngon jeulabah. Keujeuet malam raya bok le lalé. Na nyang sibuk ngon gorden. Pasang gorden sampai poh 4 malam, sibuk ngon gorden. Na nyang beuet-beuet mari. Lagoe deungon teungoh bukan neubeudôh beuet mari di at. Singoh teutuoh dan troh jamé mari kengkeueng-kengkeueng lam rumoh. Beuet lagoe lam teungeut meu beuet mari. Watèe peuduek bak bintéh, ka pintoe keudéh bintéh, kiban tabuka? Hana deungoe. Na nyang malam uroe raya sibok ngon dodoi, sibok ngon kueh. Nyang tuha-tuha, kamoe nyang gadih-gadih, nyang muda-muda, hana lé ka bak jalan, umu keunoe, umu keudéh. Cok knalpot Honda dari u ateueh keu singoh ngon peukaru ureueng. Igob Alphard diék hana su. Geutanyoe Honda 7 juta karu gob keu bumbong. Ada kiban. Keu jeuet trok akai meunan. Keupeue na peukaru-karu ureueng mukmin? Nyoe abang-abang, nyoe kan cit neueu nyoe Honda, keupeue na boh-boh knalpot blong raya-raya? Hana sayang lé ureueng laén. Com batèe aswad huköm sunat. Com batèe aswad huköm sunat. Tapi memeliharakan ureueng mukmin wajéb. Maksud jih bèk gara-gara jak com batèe bak bintéh Ka'bah, khok gob. Haji, haji, haji. Tangteng keunan seungkai bak ulèe gob. Awak India, teng lé keunan ulèe jih awak India. Haji, haji, ya com batèe. Jadi tanyoe ya com batèe, bak dhoe gob beda batèe. Peue cit meunan akai. Memelihara ureueng mukmin wajéb, com batèe sunat. Makanya bèk neusiksa ureueng mukmin. Ayah mé moto, ayah abang mé Honda, mubloe mi ong. Teungoh mangat mé moto, di pukok pek. Allah, kamoe bloe. Nyan dong moto samping, peuhu lampu sen, treun cok mi ong. Cok mi ong, pinah, kadang na ureueng dekat samping jalan, "Izin Pak, izin Abu, ya gimana? Abu tanom siat mi ong nyoe beuh, nyoe pat ngon neubloe sabon darah jaroe cit." Elok, nyoe kaprek mubloe, jak aju. Mi ong nyan tinggai, ijak moto laén bloe lom, ijak moto laén bloe lom. Membusuk, bau, itamong lam hidong ureueng laén. Desya droen kon bak peubloe. Desya droen neutinggai mi ong itamong bèe khèt lam hidong gob. Menyakiti hati orang mukmin dosa. Dosa, maka jih nyang mubloe pinah, pinah. Ha'ék pinah, lôn tumpôk dulu, ya Allah, tumpôk lôn ha'ék kalon lôn menjijik mantong na hamba-hamba Allah kiri kanan. Hai teungku, nyoe masalah jih mubloe jalan laboh hana ureueng. Meunyoe hana ureueng, neujak aju keunan mi ong, neueu laén, neudarek-darek nyang meunoe. Masa hana ureueng nyan, dum ureueng. Makanya nyang peureulèe peugah, bèk neubiarkan bangke mi ong ateueh jalan, takot tinggai bèe jitamong lam idong ureueng mukmin. Menyakiti hati ureueng mukmin dosa. Meunan cit honda-honda nyang knalpot blong. Ngung, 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 tu. Di ureueng tuha, Allah, Allah. Ubu honda raya-raya that su. Ngung, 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 lé. Mumaté keudéh. Ci neueu tamé moto, tamé honda dari Banda Aceh u Langsa. Tamé suka-suka nyoe. Kadang bak binéh jalan na ureueng tuha nyang mé ôn. Mum lé luwah beurot nyoe. Allah, peue meunoe mé moto, peumaté keudéh. Trok u Saré sidroe kheun meumaté. Trok keudéh u Lhok Tikong sidroe kheun peumaté. Trok Arakundo sidroe kheun nyang peumaté. Dari Banda Aceh na ureueng kheun peumaté tanyoe 44 droe. Trok keudéh u Langsa mupok keubeue maté. Makanya tanyoe doa ureueng bak binéh jalan hana taeu nyan. Sabab ureueng binéh jalan kadang jikheun cit aulia Allah nyan, tamé suka-suka nyoe, ngung, ngung, ngung laju. Na ureueng mé ôn, mapi-api ôn lam blang dia. Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman rasul, pangkat tinggi, kaya raya, bisa berjalan di atas angin. Tapi watèe Nabi Sulaiman jak, sidom dipeukoh geuhormati. Nyan pemimpin Nabi Sulaiman. Sidom dipeukoh. Jak deungon pasukan, grak grup, grak grup, grak grup, grak grup, pasukan Sulaiman. Nabi Sulaiman. Tiba-tiba ipeukoh sidom, saboh ring. Bandum sidom Nabi Sulaiman geubeuet jaroe. Ban geubeuet jaroe, pasukan kalon. Peue beuet jaroe nyan? Peue dong? Hom? Peue lewat? Hana teupeue. Peue pané deuh cuma sidom. Nabi Sulaiman geu-eu sidom. Pasukan sidom mandum. Tiba-tiba trok bak phon sidom. Kheun sidroe, "Ya ayyuhan naml, udkhulu masakinakum." Wahai semut-semut, tamong lam bueng, tamong lam bueng. Beh, pasukan Sulaiman teungoh jak, diinjak, dibloh teuk. Tamong, tamong ju, tamong ju. Nyan komandan sidroe. Nyan komandan sidroe. Ingat keu aneuk buah, tamong lam bueng, droe tinggai luwa. Komandan tanyoe, jih tamong dalam, droe tinggai luwa. Beda-beda komandan. Kheun komandan sidroe, "Tamong, tamong lam bueng, tamong lam bueng." Beh, pasukan Sulaiman berjalan, diinjak dengan sepatu. Tamong, tamong, tamong dulu. Sidroe komandan di luwa. Nabi Sulaiman geu-eu di komandan sidroe. Seunyum Nabi Sulaiman. Geu-eu teuk. Dudoe geuhaba dua tu. Geukheun lé Nabi Sulaiman, "Hai semut, soe nan kah?" "Soe nan sidroe?" Pane semut? Munzirah. Makna munzirah saling mengingatkan. Nah, jadi sidroe maté ingat kena cukai-cukai kan? Ipeugah bak ngon ni, "Ati meja ié teh, ati meja ié teh, ati meja ié teh." Yue peunteue boh lu, yue peunteue boh lu. Ati meja dekat nah, ati meja dekat nah. Akhirnya tak usah jeuem peunoh ati meja, dah pané teubiet. Peugah-peugah sidroe, akai sidroe, peugah-peugah bak ngon. Sidroe nak cok BLT, sidroe nak jak bagong peugah. Pokoknya parah aja ngon sidroe. Ha? Ha. Nan sidroe Munzirah. Kheun Nabi Sulaiman, "Wahai semut, pakon kah itam?" Geutanyoe beujeuet itam. Ijaweueb lé sidroe, "Ad-dunya darul musibah, nanggroe nyoe nanggroe musibah maka lôn itam," kheun sidroe. Ngok-ngok lé sidroe. "Pakon kah geunteng geuieng?" Sidroe ka geunteng geuieng. Ijaweueb sidroe, "Lôn geunteng geuieng karena berubudiyah kepada Allah, beribadah." "Kah siuroe simalam padum na kapajoh makanan?" kheun Nabi Sulaiman. Kheun sidroe, "Satu biji." "Meunyoe satu biji, ka jeuet lôn bie wakaf teubumbong." Kheun sidroe, "Ya Nabi Allah Sulaiman, meunyoe neubi lé droeneuh, sineuk neubi, siteungoh kupajoh." "Bagaimana?" "Teukeudi teungoh hana neubi, na tinggai siteungoh teuk. Meunyoe Allah bi, ubé geubi kupajoh mandum. Pakon? Allah hana dua-dua geubi sabe." Maséh ulée Nabi Sulaiman. "Iqdi hawaiji minallah," kheun sidroe, "nyang tunai hajat cuma Allah, manusia tidak mampu." Dudoe ka kabeh kheun sidroe, Nabi Sulaiman, "That le tanyong bak lôn, tanyong bak droe jeuet." Jeuet kheun Nabi Sulaiman, "Peue tanyong bak lôn?" "Droe nyang paleng galak na putra." "Nyang galak lôn?" "Nyoe, cincin," kheun Nabi Sulaiman. "Peue jeuet galak cincin?" "Karena cincin dari syurga." "Oh, cincin dari syurga?" "Iya." "Lôn boh makna cincin jeuet?" "Jeuet," kheun Nabi Sulaiman. "Aci neueu batée cincin droeneuh." Geu, na titék dalam batée boh hana? Na. "Nyan batée ngon titék soe rayeuk?" Kheun Nabi Sulaiman, "Rayeuk batée." "Meunan kheueh keukayaan droeneuh geubandeng deungon keukayaan Allah. Kaya Allah lagée batée, keukayaan droeneuh lagée titék. Leubeh rayeuk keukayaan Allah daripada keukayaan droeneuh, maka droeneuh bék cuba-cuba neuk lakée bimpeuen lôn." Maséh ulée Nabi Sulaiman. Kheun sidroe, "Iqdi hawaiji minallah," nyang ék tunai hajat cuma Allah. Umat seunyum Nabi Sulaiman. Laén peue nyang galak nyan? Tungkat. Peue nyang galak tungkat? Karena ngon tungkat nyoe lôn peurintah angén. Lôn boh makna angén jeuet? Jeuet. Ya Nabi Sulaiman, angén sigoe-goe saho, sigoe turôn, sigoe turôn. Sigoe-goe turôn nyoe, sigoe turôn jih, sigoe turôn jih, sigoe-goe saho angén. Keukayaan tanyoe nyang keu lagée angén. Uroe nyoe kaya tanyoe, singoh kaya gob. Nyoe meunan? Uroe nyoe moto tanyoe, singoh moto gob. Uroe nyoe Vario tanyoe, singoh Vario gob. Na sabe-sabe bak tanyoe hareuta? Hana. Uroe nyoe blang tanyoe, singoh blang gob. Uroe nyoe toko tanyoe, singoh toko gob. Hana seulamanya bak tanyoe, karena akan berpindah tangan. Kheun sidroe, nyan makna angén, ya Nabi Sulaiman. Kan ka? Ka. Laén beuna lom? Kheun Nabi Sulaiman, kaseb nyoe, kheun sidroe. Nyang peureulée peugah, Nabi Sulaiman sidom lewat geudong. Tanyoe tamé moto seusuka-suka lé. Ju moto, nek-nek, Allah. Sabab na nèk nyang meukat ôn bak jalan, ôn meuapi di lam lueng. Moto ka lewat, beudôh nèk peuteungoh ôn saboh-saboh yue watèe. Nyang keujeuet akai beugöt, bèk menyakiti ureueng mukmin, dosa. Padum boh mak kana? Nyang bunoe, rot ureueng inong ateueh tutoe siratal mustaqim, pertama kana pakaian, kedua kana lisan, keulhèe kana perhiasan. Nyan boh-boh bulèe keuneng, ha? Kurek bulèe mata. Nyoe ka mulai boh-boh bulèe mata, lhèe bak TikTok nyoe. Bara-barô na bulèe mata, keujeuet dem lép-lép mata barô meunoe. Di bulèe mata lhèe soe boh bulèe mata nyan. Nyan pih tatanyong bak awak pungo. Nyoe ka barô mantong keunan bulèe mata. Ya, intat ka barô boh bulèe mata. Nyang boh bulèe mata artis. Syahrini, jiboh bulèe mata. Ijah, moto. Moto Syahrini, moto mewah. Dari Bandung ijak u Cimahi, jak pajoh saté. Itreun moto bulèe mata lagèe sot. Itanyoe tapeugèt bulèe mata. Dari inoe intat dara barô keu Samahani. Taék moto teuh likot. Trok Samahani bulèe mata ka gadôh sineuk. Ka keumangon, "Heuek, bulèe mata lôn boh sineuk teuk." Hana lé ka ipe lam blang Samahani. Maka di nyang nyoe-nyoe dan ubuet, payah keungkon perhiasan. Alèh nyan nyang saboh teuk karena durhaka suami. Nyang ureueng inong durhaka suami, nyan singoh droeneuh akan rhot ateueh tutoe siratal mustaqim. Mak-mak nyang na suami lakèe meu'ah. Lôn yakin lôn mak pasti na lakèe meu'ah sithon sigoe. Uroe raya. Nyan pih kon lakèe, jok jaroe sigoe ngon jamé. Cok ju. Cok, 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 dan nyoe. Keupeue meunan? Aci beugöt bacut. Hai hon. Na lôn. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Tameukawen dua seulama thon 82 ka 2025. Pasti na salah, na salah lôn, na silap lôn, dan lheueh kana na puja segala macam, neupeumeu'ah lôn lahé batén donya akhirat. Ka hai. Alhamdulillah. Geutanyoe lakoe lakèe cit bèk bikin Indonesia. Nyang model po biléh po tujoh seupôt. Sayang keu ureueng inong. Watèe murah biléh, geupuwoe biléh mamong kilo. Tiga ngon mugreb iwoe biléh. Peurumoh luih biléh, jamok iluih peurumoh. Kok sedih? Ladôm peurumoh na beuet. Hana geuluh lé geu mugreb, karab abéh. Geucok biléh, geurah mandum gleh, geurah tamong lam rumoh, geupeudeh kompor, geuplè minyeuk sikilo, geucroh ju mandum. Lheueh geucroh geurueng, geupasoe lam tabak, geuboh sira bacut, peuduek sangé. Lakoe lheueh seumayang mugreb, pajoh bu, biléh hana ka luih. 4 kilo luih keudroe. Iboh ngon biléh gadôh mugreb-mugreb. Meunyoe, nyoe dimaafkan. Nah, keu nyoe meunyoe ureueng inong na beuet nyan. Tateumé pajoh ék biléh nyoe. Tapi ureueng inong han tega, teutap geuluh cit nyang keunan gak that akai ureueng inong. Seubeutôi jih ureueng inong nyoe leumbot-leumbot, cuman pèt-pèt nyan hék. Hék nyan. Ha, keu jeuet tanyoe ureueng agam nyoe ureueng inong pèt-pèt, bèk duek rumoh lé. Teumeuteumpu sidroe, teumeuteumpu sidroe, jaga sihat sidroe. Teumeuteumpu sidroe, tapèe rumoh sidroe, teuboh broh sidroe. Trok bak tabeulanja buet nyoe sidroe, dan tigah pih buet nyoe lom. Teubiet lé, woe lé, muet lé, bu, teubiet lé lom, nyang buet. Nyan bah binai keudeh. Ie maju geuseungab maju keudeh. Bah inong pèt-pèt keudroe geuh nyan. Cok Honda tulak, bèk udeb tulak. Nyoe watèe tulak, geuh dah teuntang pèt-pèt, plueng. Dah plueng yue beugöt. Nanti watèe ka trép-trép ngon sijeuem, ka WA saboh. Lôn pat di Lam Barô, lôn pat di Ulèe Kareng. Nyoe ék saté Padang nak kubloe. Geubalah, hana peue pacéng-pacéng, sakét até ureueng puléh. Ha. Toh, hom sakét até, sakét até, nyoe ék martabak putih nak kubloe. Keuadaan ujeuen, mi na siampat, meunteuk hana tateubiet lé. Trép keudeh na meulhèe minèt barô geubalah, hom neuh. Ya. Nyan meunyoe ka hom neuh, ka jeuet oh, ya. Nyan bloe ju martabak, gobongkoh po ju. Nyan watèe tapuwoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan pat mi. Nyan haba-haba, cok mi martabak keudeh u dapu. Nyan tanyoe ureueng agam jak tamong kama, jak seumayang-seumayang, ya. Nah, nyan ureueng inong bak dapu, piréng ngon sendok meukeureucik, ha. Tapike ka na ék, tajingeuk, oh, deungai. Ma kamoe ureueng inong pakon mupèt-pèt, kana capek. Wajar ureueng inong capek. Seubeutôi jih ureueng inong nyoe cit brat he. Nyan eu geupesusu aneuk. Tugaih peusu ka tugaih ureueng inong, tugaih nyoe agam pupah. Peue uroe na lagèe pupah. Lahé lé geupesusu lé. Mana aneuk ka meulapan nyoe. Na susu sabe-sabe peue uroe na lagèe pèt. Ijok pèt ngon geupesusu ngon hana. Geupesusu lé keudroe, geupesusu lé keudroe. Dua thôn geulah lé, dua thôn geulah lé. Ha? Geuboh lé balsem. Nyang inong-inong geuboh lé balsem. Dua thôn ka geulah. Ha? Jaga agam hana galah di luwa. Sayang teukeudi ureueng inong, ha? Jadi bèk jeuet-jeuet ureueng inong, sayang. Jadi meunyoe ka duek-duek ureueng inong, bèk duek. Ujong-ujong teumaleuek. Dagang pèt-pèt, bu, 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 taleuek lhèe ka, ka hana bu. Baru duek di nan, duek tem taleuek lhèe tu. Inong pèt-pèt, pun taleuek ju lhèe tu. Keu lakoe, kumayang, pi mayang. Pane na mayang bak teumaleuek? Angkong kambut. Nyang hanjeuet mayang, murtad, teumaleuek, peumeurdeka. Nyoe hanjeuet mayang-mayang. Murtad, teumaleuek, peumeurdeka, hanjeuet mayang-mayang. Lagèe teubiet lam babah ijak aju. Mandum na ureueng peugah, taleuek lhèe rot saboh, ipeugah agoe. Oh, taleuek lhèe rot saboh. Ayah jak bak warong beungoh jak pajoh, jak jieb ié beungoh. Geupluek timphan lhèe boh. Pasoe lam babah. Tiga kap. Tiga kap plak, muak mandum. Watèe ka lheueh geupajoh kueh geujép ié, geujak bak kasir, padum péng. Kueh padum boh? Saboh. Kueh saboh. Saboh kueh. Sigoe pasoe lam babah. Padum boh pasoe? Lhèe boh. Oh, lhèe boh kueh lom. Makan saboh. Padum boh pasoe lam babah? Lhèe boh, lhèe boh kueh lom. Walaupun sigoe kap teutap lhèe boh. Contoh keudua. Nyoe supaya bèk roh mupatéh nyang taleuek lhèe rot saboh. Nabi neupeugah lé Nabi, setelah salat baca olehmu subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, la ilaha illallah satu kali. Jumlah 100. Kheun Nabi, setelah salat, baca olehmu subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, la ilaha illallah satu kali. Kiban cara baca? Subhanallah 33 goe. Alhamdulillah 33 goe. Allahu Akbar 33 goe, la ilaha illallah sigoe. Kana beutôi? Kana? Kana. Meunyoe ibadat, payah kheun sineuk-neuk nyang na beutôi. Subhanallah, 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 subhanallah. Sampai 100. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. 33 goe. Subhanallah, 33 goe. Alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beuna 33. Jeuet 90, sikureueng. Tamah la ilaha illallah sigoe, sinan 100. Meunyoe ibadat, payah kheun sineuk-neuk. Nyoe akad. Ma ayah mudah raseuki, jak bak dealer Honda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban, Bang? Ka mita Honda. Peue Honda tapi? Scoopy. Oh, jeuet nampak, ya? Nampak nyang ikeue, ya? Warna mirah. Peuet boh. Oh, jai that, Bang? Aneuk miet rumoh, tato tiga aju. Ah, warna kiban? Mirah mandum ju, bèk beugi. Ipeudong. Ah, nyoe sama nyoe, nyoe, peue boh? Padum péng nyoe? Karena ka second nyoe Abu neubi péng 80 juta mantong peuet boh. 20 lôn kira saboh. Hana kureueng lé, ha ka peuet boh. Meunoe ju, nyoe ka bèk lagèe kureueng lé nyoe, ka jeuet dunoe ju. Neubi péng 75 juta ju, nyoe bèk lagèe kureueng lé. Nyoe laba bacut sagai, sineuk kami saboh sak breueh laba. Ka geugot. Beudôh awak dealer, jimat jaroe ayah. Lôn peubloe Honda Scoopy warna mirah keu droeneuh peuet boh deungon hareuga 75 juta. Keu dayah ka lôn teurimong Honda nyoe Scorpio warna mirah keu lôn peuet boh deungon hareuga 75 juta. Lôn neuk tanyong padum boh Honda tanyoe nyan. Padum boh? Peue saboh peue peuet? Padum? Peuet. Meunyoe akad sigoe keuh dijak mandum. Meunyoe ibadat payah keu sineuk-neuk hai tem jak ai. Jeuet keu subhanallah 33, hai jak mandum. Hai jak. Sineuk-neuk baru jak. Meunyoe akad sigoe keuh ijak mandum. Lôn peubloe Honda Scorpio droeneuh warna mirah peuet boh deungon hareuga 75 juta. Padum boh jak? Peuet boh jak, karena akad. Maka nikah nyoe akad bukon. Malah bak undangan meunurot lôn akad nikah anak kami. Berarti nikah nyoe akad. Na ijab, na kabul. Berarti meunyoe akad, watèe keuh lé linto kah kutaleuek dua. Padum jak? Dua, kah kutaleuek lhèe. Padum jak? Lhèe. Jadi meunyoe akad padum nyang ikheun lé lakoe duna jak. Kah kutaleuek 1000, nyang gleh jak. Anjing ai. Ija na badi nyang brat wéh, 1000 taleuek. Nyan hana jeuet woe lé. Ateueh makna taleuek-taleuek baén, taleuek lhèe hana jeuet woe lé. Meunyoe reuncana woe lom, mita Wong Peng Hu. Wong. Maah, maah, lam kitab Jawoe na geutuléh peucina buta, tapi lam Quran kon peucina buta, geutuléh geuyue mita muhallil, ureueng nyang menghalalkan. Itu mungkin bak gurèe-gurèe nyang pernah. Jadi nyang peureulèe peugah mak, ureueng inong durhaka ngon suami nyoe pun rhot ateueh tutoe siratal mustaqim. Lakèe maah bak suami, suami juga lakèe maah bak lakoe. Boh ka lhèe mak. Nyang lima, malam nyoe tahadiri keunoe tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad soe nan? Nyan ka göt lom. Hah? Nama soe nan Nabi Muhammad? Nama Nabi padum boh mandum? Nama Nabi, asma Nabi padum boh? Nyoe soe jeuet, upai ibu nyoe. Hah? Nyang buet malam baroe göt that. Bak malam baroe ujeuen. Hah? Nama Nabi 201. Nama Allah padum? 99. Nama Allah 3000. Nama Nabi 201. Nama Allah 3000. Maka 99 tu. 99 ada ni dalam majalah kan. Nyan pih kali 99, lé 96 ni kan. Kai pot moto lé krek. Nyang tuléh-tuléh bak jalan, meunyoe hana gèt geujaga, dosa. Sama lagèe ureueng chik tuléh bak batèe nisan mak, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un" tuléh. Tapi batèe nyan hana neurawat. Itoh ék leumo, itoh ék kaméng, itoh ngiek leumo bak batèe nisan nyan, nyan dosa tu, karena keunong ayat Quran. Jadi kira-kira hai jaga bèk tuléh-tuléh ayat. Tuléh mantong mak lôn ka meuninggai 2000, thôn 2000. Nan mak lôn pulan bin pulen, ka jeuet bèk tuléh-tuléh ayat, ka keu itoh ék leumo bak batèe nyan. Sama ngon glöng-glöng bak jalan nyan. Pemerintah-pemerintah nyang glöng-glöng Asmaul Husna jaga beugöt, rawat beugöt. Bèk sampai ka cikok kalang ie lé krek. Bèk meunan. Ya, nama Allah 3000. 1000 nyang na teupeue para nabi-nabi. 1000 teuk nyang na teupeue para malaikat. 300 lam Taurat, 300 lam Zabur, 300 lam Injil, 99 lam Quran, saboh dalam suhuf Nabiullah Ibrahim. Geunap 3000. 3000 nama Allah jitamong dalam kalimat bismillah, keunan jitamong 3000. Sigoe baca bismillah, pahala 3000 nama Allah. Zona, bismillahirrahmanirrahim. 3000 nama Allah. Nyoe nyang jitamong nama-nama Allah dalam bismillah 3000, karena dalam bismillah na lhèe boh nama Allah. Allah, Rahman, Rahim. Allah nama zat, Rahman nama sifat, Rahim nama sifat. Sigoe tabaca bismillah, 3000 nama Allah jitamong. Cuma cara baca bismillah na peuet boh cara. Na bismillah wajéb, na bismillah sunat, na bismillah hareuem, na bismillah makruh. Bismillah wajéb dalam seumayang mazhab Syafi'i. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Mada demi. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mazhab laén. Makanya bék mé minoritas pada mayoritas. Ka tateupeue gampông nyoe Syafi'i, inoe tawoe di luwa nanggroe, ya ada imum. Istawu, istawu sufufakum. Makmum geutanyoe, pui geu. Padahai geutanyoe gampông biasa rapikan saf, rapatkan saf. Ureueng nyan bahasa Arab, istawu, istawu, istawu sufufakum. Padahai mandua beutôi, nyang saboh bahasa Arab, nyang saboh makna. Ureueng Aceh pih langsung-langsung makna aju. Inan göt that ureueng Aceh. Watèe lahé aneuk keubon nan. Soe lahé soe nan? Higam. Higam jubon nan. Meunyoe bahasa Arab rajul. Mungkin lam konflik ka lé-lé ureueng gampông. Bapak siapa namanya? Gampang dia kena. Iya, lagèe na rupanya nama, nama droe geuh. Nama ureueng Aceh meunan. Soe nan aneuk? Sinong. Meunyoe bahasa Arab, Anisa. Ureueng Aceh meunan. Nyan malam Jumat ka keubah bu bak dapu, goe arwah. Geujeuet na nyang keubah bu malam Jumat, oke, goe arwah bak bu. Mungkin goe dari kubu ka pajoh-pajoh bu rumoh. Nyan meunyoe deungoe pajoh bu, bèk buah atau lagèe. Maksud ureueng awai, malam Jumat nyoe ka seudeukah bu saboh piréng kaniet keu arwah. Ureueng tuha watèe peugah haba jameun-jameun le lika-liku. Meu'ah nyoe na ureueng tuha-tuha. Biasa meunyoe geumeukalaké meukawen ngon janda hana langsong. Kiban, jeuet lôn tamah tilok bak pintoe nyan. Hai meuseujada hana lé lakoe. Tak gok haba geuh. Jeuet lôn tamah tilok bak pintoe nyan. Geujaweueb lé janda jameun, "Ho, meunyoe mungken, tilok awai teuka putôh." Hai meutuji kadang pu kacre ka meuninggai. Kok göt? Nyoe inoe talakée tamah tilok. Kiban jeuet lôn tamah tilok bak pintoe nyan. Bèk, bèk, bèk. Baroesa ni peubloe nyang lhèe siblah bèk. Hai lembut lé. Inoe huköm. Jameun kok göt bahasa. Nah, makanya nyoe keuh nyoe ureueng-ureueng awai, bahasa geurapi-rapi. Rapi-rapi bahasa. Bukan lemak. Bismillah. Makanya watèe dong imum, bèk mé minoritas pada mayoritas. Dong istawu sufufakum. Makmum. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makmum. Subhanallah. Tidak, oke, ngumpul salah lom pun kon. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Subhanallah. Aku salah lom nyoe. Meunyoe beukah aja, kurang beukah aja. Kita ci ulang lom latih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah. Hai uke lé. Ai, pun kena Allah kabul. Keumamu, bismillah, bukan ba. Tolong lagi, dia buka bawah dah kabul kok. Makanya Syekh Sudais, Imam Masjidil Haram, watèe geudong imum Masjid Istiqlal Jakarta, geupakai bismillah karena menjaga mazhab Syafi'i. Itulah ulama bijak. Ini orang aneh-aneh nyang ka ureueng. Kiban Imam Sudais, geudong imum Masjid Istiqlal Jakarta. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi Mekah na macam mana? Di Mekah na. Engka jih le ureueng jak u Mekah watèe woe keunoe geubantu mandum. Ilôn kujak bak Ka'bah, hana keunoe. Maka ilôn sampai nyoe harôh baca di bak Ka'bah dulu. Padahai bak Ka'bah hana geuteupeue peue mazhab idéh. Geutanyoe mazhab Syafi'i pakai kunut. Mazhab Hanafi hana kunut. Mazhab Maliki pakai kunut sigohlom rukuk. Mazhab Hambali pakai kunut watèe beuncana musibah. Seubeutôi jih seumayang suboh pakai kunut sah, hana kunut pun sah. Nyang salah hana suboh. Nyan tameuki keupeue ureueng peue. Nyang keunoe taduek-duek ngon ureueng PBO ka bid'ah, PBO bid'ah. Kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalah finnar. Nah, tilok lé gob lam neuraka, ya. Galak jeuet keu panitia neuraka. Maulud bid'ah, nujum bid'ah, baca Quran bak kubu bid'ah, samadiyah keu ureueng maté bid'ah, dumpeue bid'ah. Padahai Imam Syafi'i mantong geubagi-bagi bid'ah. Al-bid'atu bid'atani, bermula bid'ah itu dua. Maka dari dua geubagi lima. Ada bid'ah wajib, ada bid'ah sunat, ada bid'ah hareuem, ada bid'ah makruh, ada bid'ah mubah. Bid'ah wajib Al-Quran, masa Nabi hana Al-Quran. Dan masa Nabi Al-Quran lam ulée sahabat. Watée Nabi wafeuet, geumeuduek sahabat geutuléh Quran. Watée geutuléh hana baréh, hana dhammah, hana fathah, hana kasrah, hana tajwid, tidak ada. Abad ke-10 baru geuyue boh baréh Quran. Abad ke-10. Makajih uroe nyoe tanyoe bid'ah, bid'ah, bid'ah. Nyan Quran bid'ah wajib. Bid'ah sunat. Kantô, kantô Kapolsek, kantô Danramil, kantô Gubernur, rumoh sikula, SD, SMP, TK, fakultas, SMA, nyan bid'ah sunat, le masaleh daripada mafasid, le gét daripada hana kantô masa Nabi. Jadi, meunyoe tapeugah uroe nyoe kantô bid'ah, neujak aju bak Kapolsek ngon Danramil, "Pak, bid'ah," neueu ruhueng-ruhueng neuhan. PBO bid'ah, PBO bid'ah. Kan teukalon-kalon dilée bid'ah bui duek nyan. Bid'ah mubah, pajoh bu ngon sendok. Ha, tapi hana pakai sendok, pakai tangan. Di tanyoe uroe nyoe, mandum pakai sendok. Malah taduek bak warong awai sut lidah lé. Hana keunong. Adak cok si manok ngon ujong jaroe, meunan bacut-bacut. Di rumoh ada abah-abah adik rupa. Panéh jeuet kubu nyoe. Pajoh makanan pakai sendok, duek ateueh sofa, duek ateueh sofa pakai sendok. Nyoe nyang tapeugah bid'ah, teungoh pajoh mi caluek. Mi caluek tapajoh pakai sendok. Bék langsong membid'ah-bid'ahkan ilée, tapi kalon hôi tamong. Ya, meunan. Maka, bismillah wajib dalam sembahyang. Mazhab Syafi'i. Ada yang bid'ah sunat banyak, bid'ah hareuem, bismillah hareuem, bismillah makruh. Sigoe baca bismillah, itamong nama Allah 3000 dalam bismillah. Nama Allah 3000, nama Nabi 201. Dalam 201, dua boh tacikalon, Muhammad ngon Ahmad. Nabi Adam neupeujeuet lé Allah lam syeuruga, dan neupeujeuet neukalon bak bintéh-bintéh syeuruga. Meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nabi Adam geutanyong, "Ya Rabb, ya Allah, nyoe la ilaha illallah nyoe lôn teupeue nama Droeneuh. Nyoe Muhammad nyoe soe nyoe?" Han mungken neugandeng nama ngon nama Droeneuh, meunyoe kon nyang mulia di sisi Droeneuh, ya Allah, soe Muhammad nyoe? Allah geujaweueb, "Adam, Muhammad gohlom Lôn peulahé dalam zahir, gohlom Lôn peuzahir, wahai Adam, mantong dalam alam nur." "Ya Allah, ci neupeuleumah bak lôn kiban nur Muhammad, lôn na eu sigoe kiban hi." Geujaweueb lé Allah, "Adam, meunyoe nak kalon nur Muhammad, gandeng dua ibu jari gata, gandeng. Nyak lôn peuleumah." Geugandeng dua ibu jari Nabi Adam, geupeudeuh nur Muhammad bak ukée Nabi Adam meulimpah tari. Tari that-that. Nyang keunan phon asai lakée kalon peutu. Ha, dan keunan Nabi PO peugah haba jikirém peutu laju. Nak takirém, oh, ka jeuet nyoe. Padahai korban peutu mandum. Peutu meunan efek mandum, man. Takirém beureuti putéh. Lagée artis Thailand, muka putéh. Ajoh na sambung dia. Bukai dia. Jadi geupeuleumah. Beunggeue lé Nabi Adam, takjubnya Nabi Adam, tari that Nur Muhammad, geukeucup jaroe Nabi Adam. Ibu geukeucup ibu jari Nabi Adam, karena tari that Nur Muhammad. Inan asal keucup jaroe watée deungoe kalimat asyhadu anna bak azan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tanyoe seuôt. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Gandeng di jaroe. Tapi bèk keuneuk mantong na baca. Peue tabaca? Allahumma laka sum. Nyan ka puasa. Peue tabaca? Marhaban bika ya habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Marhaban bika ya habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Mak-mak ayah nyang na neubeuet kitab Sirus Salikin, bak binéh kitab Sirus Salikin na geutuléh dalam. Ha, hana lôn peugah leumbot, itu neulok mandum. Ha, neubaca, neucub, ha, keucup boh bak mata. Dari uneuen tarék u wie, dari nyoe tarék, ha, tarék keunoe, tarék u likot, dari uneuen tarék u likot, dari nyoe tarék u likot. Soe nyang tem baca tiep-tiep kalimat azan, nyoe uroe kiamat mendapat syafaat Nabi, geubi trang mata seulama udeb. Nyan keulebihan baca. Jadi inoe teuh mak-mak deungoe azan, azan di meulasah, azan di masjid. Meunyoe teungoh su azan neupeugah haba, ciri-ciri ceukang lidah teuh sakaratul maut, han teuucap syahadat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan iem ju, iem ju. Bèk peugah haba lé. Tapi ngom-ngom haba, nyan watèe geupeutalkin teuh keuneuk maté, hai tem lé. La ilaha illallah. Hai tem lé nyoe. Pakon? Karena watèe azan sering that peugah haba. Keujeuet bèk peugah-peugah haba teungoh azan. Bai mak i rumoh. Ha, na su azan malém limong boh watèe meunasah? Na. Uroe azan mantong. Nyoe jamaah peunoh halat, ureueng i rumoh mandum, ha. Ureueng azan, dia lagak-lagak su, nyoe sayang keu ureueng azan. Nèk-nèk ibu, golom culok cok gara kotak tigo ini. Hayya 'alas salah. Halo ujong. Nyang muda-muda lé, ho, nyang muda-muda hana lé, ka icok. Ka icok lé warnet, ka icok lé wifi, ka icok lé LGBT. Taeu aneuk agam-agam, ka meujak-jak, ka meunong-meunong bati-bati. Sialan juga, hana biasa. Apa dua beda. Cukup glak ada taeu aneuk agam bak jeuet-jeuet kan inong lé peue biasa nyan. Nyoe na muda gampông, nyoe na nyang model-model nyan aneuk-aneuk agam ka jeuet-jeuet kaya nyan, nyan drop mé bak Dandim. Mé keudeh bak Koramil, bak Dandim, ha, yue peulatihan bak nyan. Ha, sabab awak Dandim tiep uroe keuneuk apel, Koramil keuneuk apel. Siap gerak! Siap gerak! Nyan insya Allah 5 buleuen pulih. Paih glak lé, mandé Aceh-Aceh laén ngon Karachi. Bèk meunan, ubah keudeh. Cia nyang muda-muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat keudeh dak deungoe. Nyang keujeuet watèe azan beulagak-lagak supaya ureueng nyan yakin geujak. Nyan meunan miet-miet beugöt. Nyoe puasa karab. Ci nyang muda-muda deungon ikeue lagak mandum. Ya azan nyang muda, nyang daimum nyang muda, nyang baca doa-doa likot nyang muda mangat keudeh. Nyoe tapi-tapi doa teuh. Subhanal malikil ma'bud. Subhana malikil maujud. Igoe ka sawoe dia, kalau habéh taraweh. Kecil. Lebih ke ho ya yang muda-muda. Ya, mana? Maka Nabi Adam geukalon, geukalon Nur Muhammad. Tu dah geukecup Nabi Adam geukalon Nur Muhammad bak jaroe Nabi Adam. Maka Nabi Adam neupeujeuet lé Allah lam syeuruga, geukalon bak bintéh-bintéh syeuruga nama Muhammad. Nama Muhammad jeuet keu beuntuk manusia. Ci neukalon beuntuk tanyoe uroe nyoe dari pane? Ci neukalon nama Muhammad nyoe hi tanyoe. Muhammad. Mim ulèe, ha jaroe, mim badan, dai gaki. Nama Nabi jeuet keu beuntuk tanyoe. Nyoe tanyoe beuntuk uroe nyoe bak nama Nabi geucok lé Allah. Bak nama Nabi Allah peujeuet Muhammad. Mim ulèe tanyoe, ha jaroe tanyoe, mim badan tanyoe, dai kaki tanyoe. Uroe kiamat, kafé-kafé han geutiek lam nuraka hi ureueng. Pakon? Kareuna ureueng nyoe Allah peujeuet bak nama Muhammad. Allah geupeumulia nama kekasih geuh. Kafé geutiek lam nuraka, geubalek keu bui. Lheueh geupeurupa bui, barô geutiek lam nuraka. Han geutiek hi ureuëng, kana ureuëng nyoe jeuet bak nama Nabi, Allah geupeumulia nama kekasih. Berarti nama Muhammad bentuk manusia. Maka jih geuyue boh nan aneuëk beuna Muhammad bak phon. Muhammad Lutfi, Muhammad Zakiul, Muhammad Rijal, Muhammad-Muhammad bak phon. Boh nan aneuëk lagée nan Nabi, Azkal Azkia, Asfal Asfia. Teungku meunyoe hana lagée nan Nabi, lagée nan sahabat, Bilal bin Rabah, Saidina Hamzah. Ah, hana ka? Maksud lagée nan malaikat jeuet? Jeuet. Jibril, Israfil, Izrail. Izrail dah. Wah, lôn kawin malam phon maté lempu. Dara barô itanyong, "Ha, bang, droe soe nan lé?" Ijaweueb linto, "Izrail." Dara barô ibuka pintoe, teubiet bacut lam kama mak itu. "Keupeue ka meunoe ka lam kama lôn, pat lakoe lam kama droe?" "Peue lakoe? Meulimo lam kama." Malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, geupeujeuet dari nur. Cuma ya, boh nan lagée nan meulimo kayô gob. Meunan, boh nan nyang lagak lagée Ridwan, penjaga syurga. Ah, Jibril lagak. Teungku lagée nama Allah taboh nan aneuëk jeuet, jeuet. Tapi tama Abdu, Abdurrahman, Abdul Latif, Abdul Ghaffar, Abdul Ghafur. Tunggu, Allah jeuet, oh jeuet. Kon Allah itu jeuet, jeuet. Tama Abdu, Abdullah. Nyan Allah nyan nama zat nyan. Nyang boh Allah, droe geuh Allah boh nan. Allah. Maka ureuëng meuratéb Allah, Allah rayeuk pahala. Allah, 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 rayeuk pahala. Lôn tuléh nama Allah. Watée lôn tuléh nama Allah, cit tahapus saboh-saboh. Ho nyang tahapus, makin tahapus, makin keu Allah. Allah. Tapi na alif, tinggai lillah. Lillahi fis samawati wal ard. Tahapus lom lam, tinggai lahu. Lahul mulkus samawati wal ard. Tahapus lom lam, tinggai hu. Allahu la ilaha illallahu. Tahapus lom hu, tinggai cit mantong keu Allah. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Maka nama Allah makin tahapus, makin keu Allah di donya. Nama tanyoe makin tahapus, makin gadôh nama Allah. Maka ureuëng nyang meuratéb Allah, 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 pahala jih tinggi karena nama zat. Ya, sampai neupeugah, seumantong lam donya nyoe mantong na ureuëng seubot-seubot Allah, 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 donya nyoe han geupeukiamat ilée. Meunyoe mantong na ureuëng seubot Allah, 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 donya nyoe han geupeukiamat ilée. Cuma nyang le-le ratéb le keubimbingan. Tinggai tanyoe lôn droe nyoe. Nyang tanyong-tanyong BLT bajée dubiet. Deh ka ratéb beuleuh. Maka ureuëng meuratéb nyan labang bumoe. Allah, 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 Allah. Maka jih ureuëng awai sampai geukheun, "La ilaha illallah." Kalimat thayyibah aneuk beukai tamaté. Meunyoe han ék takheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam até. La ilaha illallah. Kalimat thayyibah aneuk keupayong pagée. Uroe tutong batée pih bicah, sang roh darah di dalam até. Allah, Allah, hai ngon babah ngon até baca. Karena nyan nama zat banyak pahala. Pakon mak ujeuen? Oh ya Allah, ujeuen. Mak meuteuduh ju bapak nyang mungken. Keunoe lam meulasah pih jeuet. Kosong. Nasa nyoe raya, dua tingkat. Kabak han lé yatim biasa seumayang ié. Salatlah kamu sebelum kamu disalati orang. Bèk teungoh takai nyamayang lé ureueng baru sadar. Ya, meunan. Maka lé mak. Nama Allah, nama Nabi jeuet keu bentuk manusia. Nama Muhammad. Yang kedua nama Ahmad. Nama Ahmad bentuk salat. Ahmad bentuk salat. Alif berdiri, ha rukuk, mim sujud, dai duduk. Nama Muhammad bentuk manusia, nama Ahmad beuntuk salat. Maka ureuëng meunyoe rindu keu Nabi, sayang keu Nabi, bék pernah meninggalkan salat. Karena Nabi wasiat watée keuneuk wafeuet, "As-salah, as-salah, as-salah," kheun Nabi, "Jangan pernah meninggalkan salat." Karena salat, "Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah." Nyang paleng phon that peuriksa uroe kiamat, salat, salat, salat. Kri pakaban ban pakakri, sibuk apapun, bék pernah ninggalkan salat. Karena salat neupeujeuet bak nama Ahmad. Alif dang, ha rukuk, mim sujud, dai duduk. Ceuneuk hi alif dang, eh? Allahu Akbar. Ha, hi alif kan? Allahu Akbar. Hi ha kan? Allahu Akbar. Hi sujud, sujud kan bak Ahmad, hi mim duduk, hi dai, dai duduk. Nyan pat nama Ahmad beuntuk salat. Maka ureuëng nyang tem salat, insya Allah tamong kuburan, insya Allah aman. Nyoe mak ayah tanyoe na meuninggai, hana treb lé ka tajak woe bak Allah. Donya nyoe akan tatinggai, ho tajak, jak woe bak Allah. Karena tiep-tiep udeb harus taudeb, wajéb tamaté. Tanyoe hana treb lé. Umu nyang ka 40 udeb berhati-hati, umu 40. Nyoe dak takalon hi hana treb lé. Nyang model teubiet dari rumoh, sôk ilok kiri-kiri, hilée nyan hana treb lé. Lipat-lipat alé, geuh lé tamong lagi. Nyan dak itamong pih keu akhé rayeuk, akhé ubu itamong phon. Alé nyan até duek-duek ngon tanyong-tanyong, ilong keu saka keunong boh puyôh kamoe huwoe baté keu. Nyan hana treb lé. Ilong asa ka pajoh keurupuk mulieng cekah jipeubeudôh lé baté keu. Nyan hana treb lé. Nyang model batok glah rudah glok, nyan hana treb lé. Makanya nyoe ka jeuet siap-siap tajak woe bak Allah. Tapi watée meuninggai tanyoe, geucok lé ureuëng gampông, geuseumanoe, geupeukafan, geuseumbayang, geumé u kubu. Watée geumé dari rumoh kubu, talambaikan tangan lam gurunda, "Lôn ka lôn jak hana lôn woe lé, lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Neujaga aneuëk lôn, neukalon peurumoh lôn, neu-eu rumoh lôn, lôn meunyeusai, lôn meunyeusai hana seumbahyang, lôn meunyeusai hana jak beuet, lôn meunyeusai hana ibadat, lôn ka lôn jak hana lôn woe lé." Dilambaikan tangan lam gurunda, tapi lambai tangan nyan han deuh. Meunyoe deuh hana jeuet ba. Meukeue deuh ikheun lé ureuëng cit beutôi lé jaroe geuh di lom. Han deuh, hakikat beuet han deuh. Mé keudeh u jrat, trok bak binéh kubu tapeuduek, iteukheun manyét, "Puwoe lôn, puwoe lôn, bék tanom lôn, bék tanom lôn, puwoe lôn, puwoe lôn." Pakon? Ka dikalon uleue kala limpeuen ulat, ka dikalon nyan. Uleue lam kubu, ulée teubiet lom mata uroe, iku teubiet mata uroe, sidum nan panyang uleue lam kubu, nan uleue lam kubu Sujaul Akra, nyan uleue lam kubu. Ikheun manyét, "Puwoe lôn," teutap peutamong. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lheueh tapeutreun manyét geupeutimang lé Teungku Imum keu arah kiblat, beudôh ureuëng gampông dong-dong binéh kubu, nyang dong-dong binéh kubu cok tanoh lhée boh buliet, bibit boh rông-rông. Buliet-buliet lhée neuk, lhée neuk. Baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahri, tanazzalul malaikatu war ruh, war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Baca tujoh goe. Lhée neuk tanoh, tujoh goe baca inna anzalna. Barangkasoe jeuet baca, barangkasoe jeuet. Lheueh baca, jok bak ureuëng lam kubu, yue peuduek bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mengtafifkan pertanyaan kubu, meunan geutuléh lam kitab. Nah, nyan keulebihan inna anzalna. Inna anzalna le pat baca. Nyang peurtama bak kubu. Keudua, watée lahé bayi baca bak punyueng, bak punyueng uneuen. Soe nyang baca inna anzalna bak punyueng bayi ban lahé, Allah peulihara bayi nyan daripada zina, han teumizina sampai bayi nyan meuninggai. Nah, sampai meuninggai han meuzina. Nyan keulebihan baca inna anzalna. Nyang keutiga, baca inna anzalna lom pat. watée seuleusai wudhu. Lheueh wudhu, abéh doa wudhu, baca inna anzalna bak ujong, soe nyang baca inna anzalna lheueh seuleusai wudhu, ubena tetesan ie wudhu Allah peujeuet keu malaikat, malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang wudhu-wudhu. Nyang keupeuet, sigoe tabaca inna anzalna, pahala 10 juh Quran. Sigoe tabaca inna anzalna, pahala lapan juh. Inna anzalna lapan juh. Meunyoe qul huwallahu ahad, 10 juh. Meunyoe qul hu, 10 juh. Meunyoe inna anzalna, lapan juh. Maka jih malam taraweh hana pinah-pinah. Na nyang kheun, hana ayat laén. Kon, pahala le. Nyang keujeuet geuboh lé Teungku Imum, 1 sampai 15 qul hu, 15 sampai 30 inna anzalna, karena mengharap Lailatul Qadar, karena sigoe qul hu 10 juh Quran, sigoe inna anzalna lapan juh. Maka watée bak kubu baca inna anzalna. Lheueh peutamong manyét, geurôn tanoh. Abéh geutôb kubu mandum, na nyang peutalkin, nyang peutalkin duek, nyang laén dong. Dong, bak kubu bék duek. Watée intat manyét bék duek. Nyang duek ureuëng talkin. Tapi teukeudi na ureuëng duek bék neudot, kadang ureuëng nyan posisi sakét. Nyoe geupaksa dong. Teuduek lam manyét keu duek. Bék, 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 bék geukheun. Cuma leubeh gét bék duek. Nyang sanggob dong, dong. Nyoe hana sanggob dong, duek. Tapi leubeh gét berdiri. Nyang duek ureuëng talkin sidroe. Alèh lheueh geupeutalkin, peuduek bak lawah, peuduek batée, plé ie. Nah, gleueng bak lawah, gleueng peuduek batée, plé ie. Beudah woe jih. Abéh tawoe ka trok. Malaikat Rauman nyan phon. Ya janazah. Tuléh. Peue lôn tuléh? Tuléh ubena nyang ka peubuet lam donya. Hana keureutah teumpat lôn tuléh. Ija gapan kah keureutah. Breuh geupeuniek gapan. Cok. Hana pena. Teulunjuk kah keu pena. Hana tinta, hana daweuet. Ibabah kah keu tinta. Tuléh. Tuléh nyang gét-gét, aman. Siat kabeh, hana le gét. Tuléh nyang brok. Tuléh yuk. Nyan hana piôh-piôh. Meutuléh, dudoe klik. An jeuet tuléh lé le that-that. Tuléh lom. An jeuet tuléh lé, geuneubeuet ukat. Meutuléh. Abéh meutuléh, geuyue peuruhu, geulhat bak lagoe. Geuteubiet malaikat Rauman, ka tamong luwa rot, Mungkar, Nakir. Nyan na nyang plat. Ya janazah, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh pertanyaan. Adék-adék nyang ubit-ubit neuk, seumantong na umu Tuhan keubah, beudôh neuk jak beuet. Walaupun beungoh tajak sikula, malam tajak beuet. Kareuna lam kubu neuk, walaupun sikula nyan neutempuh bermacam tingkat, S1, S2, S3, sampai tron ka jeuet keu profesor, doktor, insinyur, tapi nyang mandum nyan tinggai keunangan. Lam kuburan hana geutanyoe, wa ma matematika hana geutanyoe, wa ma fisikatuka hana geutanyoe. Nyang geutanyoe, man rabbuka. Maka jih adék-adék beungoh sikula, woe sikula jak bak beuet, leubeh-leubeh nyoe ka mondok bak dayah, alhamdulillah. Bék yo keudeuk neuk, bék yo keudeuk, Allah Maha Kaya. Tanyoe ureuëng beuet ka na jaminan, geutuléh lam kitab Alim Muta'alim, ureuëng beuet ka na jaminan rezeki bak Allah. Bék yo keudeuk, bék yo keudeuk. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, adak hana tameukat jeuet taseubah. Nyang putra nyan. Seubah bahasa Aceh jeuet tapajoh, jeuet tamanfaat. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Maksud jih, meu'ah, bri meu'ah. Jak sikula nyan tanaman laôt. Ka panyang tajak sikula, watée maté tinggai keunangan. Pangkat jabatan, meunyoe hana tatem jak beuet, tinggai mandum. Moto nyang taék mewah, Alphard, Lamborghini, Hummer, Lexus, mewah moto. tapi saboh saat akan dituka ambulan. Bajée bermacam merek, mahal, suatu saat akan diganti kain kafan. Maka jih meunyoe tajak sikula panyang-panyang, ah maté tinggai keunangan. Meunyoe tajak bak beuet, nyan tanaman darat, adak hana tameukat jeuet taseubah. Tajak bak beuet, ah maté-maté lam kubu manfaat nyang geutanyoe peulajari. Maka uroe nyoe bu beuleu-leu eungkôt beucut-cut, donya pih beuna, akhirat tatuntut. Oh beungoh jak sikula, malam jak beuet. Adék-adék jak beuet malam na, woe sikula jak beuet. Bék lé jak les los, les los, les los lé. Nyoe inoe lom nyoe lakée meu'ah, kadang lam kawan na bapak keupala sikula, ibu keupala sikula, tulông bu, PR rumoh sikula neuyue hapus keudeh. Bék lé puwoe-puwoe PR rumoh aneuk miet, sayang awak nyoe hana teumé jak beuet. Lôn tanyong sabe neuk, pakon hana jak beuet beuklam neuk, lôn PR teungku. Padahai poh 7 ka neucok keu droeneuh rumoh sikula, poh 2 barô iwoe. Hana sép peulajaran lom. Di kamoe meucok dari dayah, poh 3 meucok, poh 5 ka kamoe puwoe. 2 jeuem kamoe peubeuet di dayah, kamoe peuturi Allah. Kan droe rumoh sikula hana neupeuturi na cit, cuma rumoh sikula leubeh doyan keupada peundidikan umum. Nyoe kamoe teubalek pun keunoe. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nyan peurunoe nyan. Maka rumoh sikula neupeurunoe 1 tambah 1, 2 kali 2, di kamoe bak dayah meupeurunoe sifeuet 20. Tujuan tanyoe sama, peurunoe umat manyak carông. Rumoh sikula peunteng, karena rumoh sikula na peurunoe kali-kali bagi, eunteuk watée ka malém carông bagi faraid. Meunyoe hana guru nyang peurunoe tamah-tamah sa-sa, hana gadoh. Maka jih bak rumoh sikula le korban. Nyang korban si Budi. Dari lôn jak sikula jameun si Budi sampai lôn hana maté Budi. Nyoe kan? Aneuk jasa ibu-ibu rumoh sikula, jasa bapak-bapak rumoh sikula. Maka jih lôn leubeh doyan mengajar beutuléh, bék pakai dikte. Meunyoe lôn tuléh, ibu mengerti. Ha, tuléh. Nyang geutuléh nyan berarti dari lubuk hati ibu. Ha, maka jih jameun kon pakai gapu, jameun. Sampoh lé. Nyang gapu nyan meunurot abah ibu. Tapi hana geubri sakét lé Allah, karena ikhlas, ikhlas that-that. Keu jih lôn sayang lôn, ibu-ibu rumoh sikula, bapak-bapak sayang lôn. Ha, maka jih watée lôn jak sikula jameun, watée peugah kesenian, ilôn boh kuyun lôn ba, karena rot bunoe lôn boh kuyun. Lôn bungkôh boh kuyun lôn ba, buet lôn nilai 8, sabab jipuwoe keu ibu. Ilôn meunan lôn, seunang lôn keu ibu. Nyang peurunoe lôn tamah 1 tambah 1 ibu, nyang peurunoe membaca ibu, bapak, maka lôn doakan kepada ibu-ibu rumoh sikula, bapak-bapak, mudah-mudahan beliau nyang ka neuwoe bak Allah beugeuangkat fitnah dan azab kubur. Nyang peureulée peugah bu beuleu-leu eungkôt beucut-cut, donya pih beuna, akhirat tatuntut. Ingat adék-adék, jak beuet, jak beuet, mak-mak jak beuet. Peuluangkan watée uroe-uroe Jumat, poh 3, poh 5 woe ju. Ha, neu malam nyoe bak jalan meusak bak jalan. Lôn sigoe-goe teuingat lé lôn peujeuet aneuk-aneuk muda bak kafe-kafe meusak honda. Peujeuet bak meulasah hana meusak honda jak beuet sigoe-goe. Meunan cit ayah-ayah, neubeuet ayah simalam sigoe mantong. Nyang wajéb jak beuet Allah, Allah yue, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Nah. "Fas'alu," tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Allah geuyue jak beuet, Nabi geuyue jak beuet. Uroe nyoe tamaulid besar-besaran pingin meusapat ngon Nabi, tapi beuet hana tem jak, sama dengan putôh ngon Nabi. Karena kheun Nabi, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlak." Beujeuet kah ureueng seumeubeuet, hanjeuet lôn, jak beuet, hanjeuet lôn, deungoe beuet, hanjeuet lôn, fatahlak, ceulaka kah. Ka seumeubeuet hana tem, ka jak beuet hana tem, ka deungoe beuet hana tem, ceulaka kah. Neudeungoe mantong mak, neujak neuduek di meunasah. Neupék laju jeuet cit. Neuthèe-thèe ka seulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad." Neukeumang ngon kawoe nyang ka jak dawoe. Ka jeuet na, ka jeuet na. Ladôm watèe geusurah kitab di teungku na nyang meudijeuh ateueh kitab. Tapike geuklik, watèe tapandang ka ibabah teungeut. Jeuet cit. Neubeuet mak, na beuet mak gampông. Mak beuet, bèk laloe-laloe lé. Tanyoe taudép di kota-kota, na teuingat na tsunami lom? Teuingat. Nyang keu bèk watèe teuingat keu Allah, watèe ka geubi bala. Watèe ka geumpa, Allah, Allah, geurubum, Allah, Allah, geurubum, lé beudôh lé tanoh, ya Allah. Nyan barô teuingat. Fir'aun watèe lét Nabi Musa dalam Laôt Mirah ka jiteupeue lé ié, ék takue keunong ié. Dudoe Nabi, geukheun lé Fir'aun, "Ya Musa, lôn meuiman keu Tuhan droe dan keu droeneuh." Keu malaikat, "Ya Allah, nyoe Fir'aun ka meuiman." Geujaweueb Allah Taala, "Kon meuiman beutôi, meuiman buhuk." Sabab teuingat keu Allah, teuka buhuk. Ya, ureueng kon teuingat. Nyang keujeuet teuka geumpa barô teuingat, teuka geumpa barô meuratéb. Peue tamat-mat ka meuyok-yok, tamat tamèh meuyok-yok, tamat bak u meuyok-yok, tamat bak blang meuyok-yok, tamat lakoe sigoe meuyok-yok. Barô teuingat keu Tuhan. Maka jih nyoe lheueh Maulud, mak beuet peugah bak Teungku Imum, bak Teungku Keuchik, jak mita gurèe, teumpat bak ulèe Liki dum gurèe. Teumpat di, ya, kon toe-toe dayah meunan kan, lakèe gurèe, yue jak meulasah uroe. Nah, beuet, beuet mandum, meunan beuet aneuk muda simalam, ayah simalam, mak siuroe, adék-adék, jak babeuet, jak babeuet. Donya hana trép lé ka kiamat. Bèk singoh watèe geupeutreun donya kiamat, barô tamong bak eu, angén peudeueng, angén puténg beuliyong, sapan-safa, buleuen bintang mata uroe meupok-pok. Nyan geukheun ka sapan-safa nyan, watèe geutiup sangkakala deungon hanco mandum. Sabab watèe keuneuk kiamat, geupeurintah gunong, peurintah laôt geuyue tumpah ié, peurintah gunong geuyue beureudoh, ipot angén keumatian. Nyan watèe ipot angén nyan hana meuho lé arah tujuan nyan teuh. Tapi mudah-mudahan kadang tanyoe hana tateumé rasa. Tapi nyang peureulèe peugah, dahsyatnya kiamat leubeh dahsyat di padang mahsyar. Mudah-mudahan carilah amalan tanyoe bak Allah. Ya, teukai lé. Watèe tamong lam kubu, geutanyong, "Ya janazah, man rabbuka?" Toh Tuhan. Jawaban jih lam salat. Makajih salat bèk tinggai-tinggai. "Man rabbuka?" Ijaweueb lé manyèt, "Allahu Rabbi." Pakon jeuet jaweueb Allahu Rabbi? Karena tiep watèe tabeuet jaroe, Allahu Akbar. Maghrib, Allahu Akbar. Isya, Allahu Akbar. Suboh, Allahu Akbar. Luhô, Allahu Akbar. Asa. Limong boh watèe meu-ulang-ulang Allahu Akbar, watèe lam kubu jeuet tajaweueb Allahu Rabbi. Nyan keulebihan takbir. Na peunteng seumayang peue hana? Peunteng sabab meuhadapan ngon malaikat teuh. Geutanyong keudua, "Ya janazah, wa man nabiyuka?" Toh nabi keuh? Ijaweueb lé manyèt, "Muhammad nabi." Lam seumayang na taseubut nabi? Na, bak tasyahud, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," sampai Hamidum Majid. Maka ijaweueb lé manyèt lam kubu, "Muhammad nabi." Geutanyong keulhèe, "Ya janazah, wa ma imamuka?" Toh imum keuh? Ijaweueb lé manyèt, "Quranul Karim." Lam seumayang na tabaca Quran? Na, bak surat Al-Fatihah. Geutanyong keupeuet, "Ya janazah, wa ma qiblatuka?" Toh kiblat keuh? Ijaweueb lé manyèt, "Ka'batullah," karena ban limong boh watèe dada meuarah u kiblat. Maka ijaweueb lé manyèt, "Ka'batullah," karena dada seulalu meuarah kiblat. Geutanyong keulimong, "Ya janazah, wa ma dinuka?" Toh agama? Ijaweueb lé manyèt, "Dinul Islam," agama Islam agama lôn, karena ureueng nyang salat ureueng peudong agama, ureueng nyang hana salat ureueng peureuloh agama. Alèh geutanyong keunam, "Ya janazah, wa ma tauhiduka?" Toh tauhid keuh? Nyang keu tauhid mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan af'al. Mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan af'al, nyan tauhid. "Ya janazah, wa ma ma'rifatuka?" Toh makrifah keuh? Nyang geukheun makrifah membedakan toh nyang qadim, toh nyang baharu. Nyang qadim Allah, peuneujeuet Allah mandum baharu. Nyang hanjeuet kheun makhluk Quran, laén makhluk mandum. Seulaén Allah mandum makhluk. Geutanyong keulapan, "Ya janazah, wa man ikhwanuka?" Toh saudara? Ijaweueb lé manyèt, "Mukminin mukminat, muslimin muslimat." Lam seumayang na taseubut doa keu mukmin bak ujong doa iftitah. "Wa ma ana minal muslimin." Abéh geutanyong ban lapan, teudong ureuëng lam kubu, cukup tari tu dah. Kheun malaikat Mungkar Nakir, "Ya janazah, man hazar rajul?" Hai manyét, nyoe soe ureuëng agam nyoe? Nabi Muhammad teudong. Tapi lidah cuma meugerak-gerak, su han teubiet. Ah, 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 han teubiet su. Pakon? Karena lam donya kriet that seulaweuet keu Nabi dan hana pernah menghadirkan kerinduan kepada Nabi. Han jeuet tajaweueb. Bak Nabi Muhammad teudong, han jeuet tajaweueb. Cukup indah, trang keudeh karena Nabi nur cahaya. Han jeuet tajaweueb karena lam donya kriet seulaweuet keu Nabi, nyang keudua hantom pernah rindu kepada Nabi. Maka neukheun lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Ziarah kubu Nabi, wajéb syafaat bak Nabi, bak Nabi. Maka jih seulaweuet bék kriet-kriet. Sering tadeungoe gob seulaweuet hana seuôt. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue taseuôt? Sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue taseuôt? Sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang hana seuôt-seuôt nyan, uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi, nyang keudua, ureuëng nyan han meurumpok syafaat Nabi. Maka neupeugah lé Nabi bak Aisyah, "Wahai Aisyah, sungguh ceulaka bagi umat lôn nyang hana meurumpok kalon wajah lôn," kheun Nabi. "Sungguh teulaknat, sungguh keucewa bagi umat lôn nyang hana meurumpok kalon wajah lôn," kheun Nabi. Soe ureuëng nyang hana meurumpok kalon wajah Nabi uroe kiamat? Nyang peurtama ureuëng hana salat, nyang keudua ureuëng han tem seulaweuet keu Nabi. Nyan hana meurumpok kalon wajah Nabi. Di kubu han meurumpok kalon, di padang mahsyar pun han meurumpok kalon. Maka tapeugét maulud momen nyoe maulud keupeue? Supaya tanyoe makin hari meutamah cinta kepada Nabi, seulaweuet nyang banyak. Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah keu tanyoe. Sigoe keu Nabi, 10 geubalah lé Allah. Geupeugah lé ulama, jangankan 10, sigoe geubalah lé Allah, luar biasa. Tapi 10 geubalah lé Allah. Allah geuyue seumayang bak tanyoe, Allah hana seumayang. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah hana puasa. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah hana zakeuet. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah hana haji. Allah geuyue seulaweuet bak tanyoe keu Nabi Muhammad, leubeh awai Allah seulaweuet barô geuyue bak tanyoe. Inan kheueh makam seulaweuet tinggi that iduek, makam Allah peubuet. Maka bék bosan-bosan baca seulaweuet. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nyoe malam tarawih seulaweuet. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Makmum beutôi? Sallallahu alaihi wasallam. Nyang hana seuôt nyan, nyang meurumpok kalon wajah Nabi nyan. Ladôm han seuôt, meunyoe nyoe keunoe. Keucukée lé ngon padub rakaat teuh. Peugah lé ngon 16. Mah. Brat malam nyoe. Brat. Beuklam mangat. Beuklam. Ilôn nyoe gobnyan idong imum di malam di puja. Puja mana? Fatihah meusidroe mupok phon. Kalau keudeukeudi ka rukuk, kalau keudeukeudi ka rukuk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Cuma nyan lagée jaweueb ibu. Bak tukeh deungon na kami balsem. Keupeue balsem? Gaki boh napah sagai ka keurawat lom, rasa ka keunong bubuk muli jikalon nyoe maté. Bék neupeugah haba likot neuseuôt seulaweuet. Bak TV na ureuëng sebut Nabi, bak TikTok ureuëng sebut Nabi. Asai na ureuëng sebut Nabi, langsung aju. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Lam pengajian, lam khutbah Jumat, dalam ceramah, kok jai ureuëng sebut Nabi. Bék enggan-enggan sebut balek, takot hana meurumpok kalon wajah Nabi. Nyan keulebihan. Makanya salat bék tinggai, seulaweuet diperbanyak. Nah, supaya pakon? Uroe kiamat bék susah dalam kubu dan na soe bantu tanyoe di padang mahsyar. Karena Nabi selalu geuseutôt-seutôt umat. Nyang geucari lé Nabi dua, pertama nyang geuseulaweuet, kedua nyang geuakai. Wallahu a'lam bissawab. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet keunoe ma, Teungku ayah sekalian, jeuem dikarab poh 9.40. Kapan-kapan tasambong lom. Nyoe nyang penyampaian malam nyoe kadang na salah, silap, teupeh até, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Kan keumah mandum? Alhamdulillah. Neubeuet jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, nyang kupat kamoe, nyang buka aéb kamoe, nyang tudoh kamoe, nyang zalim keu kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe, ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut iéleumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman di watée sukreut, neubi beujeuet kamoe jaweueb soal Mungkar wa Nakir lam kubu nyang seungsara. Ya Allah, neujadikan kamoe nyoe mandum ureuëng nyang galak seumbahyang, bék neujadikan kamoe nyoe mandum ureuëng nyang tinggai seumbahyang. Ya Allah, neubri taubat keu kamoe sigohlom maté, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue, bék rôh kamoe pajoh hareuta nyang riba. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad keukasih Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat buleuen Maulid nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe Aceh, ya Allah. Neupeutrôh ban cita-cita kamoe ureuëng Aceh nyoe, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak nanggroe Indonesia, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Syedara kamoe nyang teungoh dihina, diinjak, dibantai, ditembak lé Yahudi, neubantu, neutulông, ya Allah. Neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah, sebagaimana nyang ka neukirém teuntra Droeneuh watée prang Abrahah, meunan kheueh neuhancorkan kaum Yahudi, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe, ya Allah, beusabe di dalam taat, beudalam ibadat seuumu masa. Neubri maté kamoe di dalam ibadat bak malam Jumat buleuen puasa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Allahumma shalli. Alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jahu indallah, innal musii'ina qad ja'u li dzanbi yastaghfirunallah. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jahu indallah, innal musii'ina qad ja'u li dzanbi yastaghfirunallah. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahu